Mvelele na maitele muthu a si tshiṱangadzime. Khezwo khezwo vha Makhadzi Tshinange vha ri venḓa kha ḽi lale kha ḽi lale venḓa ri khou sokou tou tenda uri ḽi ḓo lala ri khou sokou tou tenda zwezwo zwori ḽi ḓo lala ngori na kale na kale venḓa ḽi ḓivhelwa mulalo venḓa ḽi ḓi ḽi ḓivhelwa vhudziki. Hezwi zwiṅwe zwinzhi zwoṱhe zwine ra kho to zwi vhona zwine a ḓi tovha vho ndi maitele ndi zwiito zwiswa zwine unga tenda uri zwi tshi khou ḓiswa nga hone vho futhi u laṱa yone mvelele na maitele a vhoriṋe ngori maitele a vhoriṋe na mvelele yashu a ri gudisa pfhano na vhuthihi kha vhaḽa vha no ḓivha luya luimbo lwa venḓa pfhano na vhuthihi na u anḓana ri vhathu vhane u anḓana na matshilisano ndi zwithu zwine kha riṋe ro to bebelwa ro bebelwa khazwo. Mara zwa zwino u tshi nga ri u tshi ḽi sedza heḽinoni venḓa wa zwi vhona zwori ḽi nga ḽo vhilingana wa zwi vhona zwori ḽi nga ḽo vhilingana wa zwi vhona zwori hunga hu na hu khou vha vho na maitele ane a ḓivheli a ri a ḓi riṋe ro aluwa ri tshi soko to apfha a tshi ambeliwa hafhanoni kule kha havhanoni vhaṅwe vha tsinda ngo to ralo. Ndi maitele ane ra tshi sokou tou ḓivha zwori zwikene na zwikene zwi wanala haningei vhurwa kana haningei ngo to ralo mara zwa zwino khezwi zwi khou wanala na khoroni dza vho riṋe nga u to ralo mara ri tshi khou tenda zwori hai ḽiṅwe nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ḽi ḓo lala ḽi ḓo vhuya venḓa ḽa kale nga u to ralo ḽi ḓo vhuya heḽinoni venḓa ḽa kale nga u to ralo ndi tshi khou dzhia tshinoni tshifhinga ndi tshi khou vha ṱanganedza ri tshi khou ri ro vhuya ndi ḽavhutanu ro vhuya hanefhaḽa muṱani wa mvelele na maitele muthu a si tshiṱangadzime ṅwana wawe ndi ṅwana wa ṅwana wa muṅwe ndi ṅwana wawe riṋe ri vhavenḓa vhane ra ḓivha zwori mubebi wa muṅwe ndi mubebi wau ndi nḓila ine ro alusiwa ngayo riṋe ro alusiwa ri tshi ḓivha zwori hu tea u vha na matshilisano vhukati ha vho riṋe hu ri vhathu vhane ri tea u pfhelana nga zwiḽa zwine vhaṅwe vha ḓo ḓi zwi amba vha ri ndi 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 mini ndi muya wa vhuthu the spirit of ubuntu ndi muya wa vhuthu ndi muya wa u ralo u ṱhogomelana nga u to ralo riṋe a ri ngo aluswa nga nḓila yo u ya u pembela musi ri tshi vhona vhaṅwe zwithu zwavho zwi sa khou tshimbila ro vha ri ro aluswa nga nḓila ya uri hezwinoni u tshi vhona muṅwe muthu zwawe zwi sa tshimbili na iwe u pfhe vho mbilu u vhavha wa pfha u tshi kombetshedzea uri u tea u vha na mu na vhuthu wa musumbedza vhuthu hounoni muthu. A nṋe ndi tshi khou ri ndi khou vha ṱanganedza mukalanga wa Nyamutsanga wa vhutambetambe ri tshi khou ri ri khou vha ṱanganedza muṱani wa mvelele na maitele ṋamusi ri na fhungo ḽa zwiila ya ṋamusi ri na fhungo ḽa zwiila ndi tshi khou tenda zwori ahuna muthu ane ha zwiḓivhi hezwinoni zwiila ndi tshi khou tenda zwori ahuna muthu ane zwezwi a tshi khou aluwa ha ngo ṱangana naḽo heḽinoni fhungo ḽa zwiila kana ha ngo ḓi vhudziwavho na nga havhanoni vhabebi vhawe uri zwikene ni songo ita zwikene zwi a ila ni songo dzula tshunkhuvhani ele zwi a ila. Ndi hezwi zwithu ro aluwa ngazwo riṋe sa vhavenḓa uri ro ḓi aluwa ri tshi ḓi vhudziwa nga ha hezwinoni zwiila na zwa uri zwi ri thusa kha mini zwi ri thusa kha mini hezwinoni zwiila mashudu vho mukona zwo vha zwi khou itelwa mini hezwinoni zwithu ngori ndi khou zwi humbula nṋe ri tshi aluwa ro vha ri sa tu vhesa vhathu vhane ri ḓo ḓi ri ḓo zwi vhudzisesa zwezwiḽa vha khou sokou tou vha ḓo sokou tou ri a u dzuliwi tshiunkhuvhani zwi amba uri nda dzula ndi tshi ḓivha zwori a thi ngo tea u dzula nṱha ha tshiukhuvha ngori a u dzuliwi nṱha ha mutuli. Ee nda ndi ḓivha zwori okay zwi amba uri a thi tei u dzula kha mutuli zwi a ila ngo to ralo. Zwithu zwo yaho nga u fhambana hu na zwiila zwinzhi zwine ri nga kha ḓi zwi amba a u dzuliwi nṱha ha tswia na mini mara hezwinoni zwithu zwoṱhe arali vha nga zwi sedza vhone vho dzula ṋamusi vha ḓo zwi vhona zwori ho vha hu na zwine zwa khou itelwa zwone. Ho vha hu na zwine zwa khou itelwa zwone, zwo vha zwi sa khou sokou tou iteliwa vho nzhe u bva mulanduni uri hayi ndi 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 zwithu vho zwine ri tea u zwi ita he-e. Ndi a tshi funa Tshivenḓa na maitele atsho na mvelele dzatsho ngori zwoṱhe zwine zwavha zwi kho itiwa maitele oṱhe ane avha a khou itiwa hafhanoni kha Tshivenḓa zwoṱhe zwine ra vha ri khou gudisiwa zwone zwi vha hu na zwine zwavha zwi khou itelwa zwone. Ndi tshi ḓo thoma ndi ambe nyana nga ha vhaṅwali nyana vhane vho no ṅwala nga hazwo hezwinoni zwiila vha tshi khou zwi ṱalutshedza uri zwi vha zwi tshi khou itelwa mini. Ri na ri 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 na phurofesa hafha Vho Bosho vha nga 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 vho 1975 vha sumbedzisa zwori havhanoni vharema vha tenda uri mashudu mavhi a fhungudzwa nga u rerela vhadzimu vhavho ende kha heinoni u rerela vhadzimu vhavho havha hanefho hu tshi vha hu na zwiila zwo yaho nga u fhambana. I nḓila vho ya u rerela zwi amba uri hezwinoni zwiila hu avha na zwiila zwine zwi vha zwi khou shumiswa hu nḓila ya u rerela havhanoni havhanoni vhadzimu ngori hu na zwiila zwine zwi ṱuwelana na musi zwi tshi ḓa kha vhurereli kha Tshivenḓa zwa vha na zwiila zwine zwi a ṱutshelana na miphaso uri hezwinoni vha tshi khou phasa hu na zwiila zwifhio na zwifhio zwine vha tea u zwi tevhela nga u to ralo. So ndi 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 hoyu hoyu a tshi khou zwi ṱalutshedza ene Townsend arali a tshi zwi ṱalutshedza a ri zwiila a tshi khou hoyu o ṱalutshedza zwiila zwa zwiḽiwa a ri zwiila zwa zwiḽiwa zwa mupo zwi wanala nga maanḓa kha vhatendi vhathu vharema na kha vhatshena. Zwi amba uri zwiila a si zwine zwa kho to pfhi zwi kho to wanala kha vhavenḓa fhedzi nga maanḓesa zwi a ḓi wanala ri ri a ḓi pfha vhaṅwe vhatendi vhaṅwe vha tshi ri hai riṋe a ri ḽi a ri ḽi ṋama ya ya nguluvhe nga u to ralo ri a ndi tshiila tshi tshiḽa ndi tshiila zwi amba uri ndi tshiila tsha vhatendi hani tsha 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 vhurereli honoho. So zwi amba uri hezwinoni zwiila a si zwithu zwine zwa nga to pfhi ṱhamusi zwo to guma kha kha nthuni kha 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 vhavenḓa ngo to ralo. So zwi amba uri na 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 riṋe vho vhane ra vha ri ri vha vhurereli vhukene hu avha na zwiila zwo yaho nga u fhambana ri a ḓi zwi pfha dzi kerekeni nkene hu tshi pfhi dzi ila zwikene a dzi iti zwikene arali hu na zwi hu tshi khou itea mini a vha iti zwithu zwifhio na zwifhio nga u to ralo. So ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ṱhamusi wa zwi wana hafhanoni kha zwiila. Hoyunoni Winnie a tshi amba a ri zwiila vha zwi shumisa futhi u dovha hafhu u tandulula na u sedza milayo ya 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 hafhanoni kha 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 lushaka ngo to ralo. So zwino ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine that's why ndo zwi amba nda ri zwiila zwi a dovha hafhu zwa ṱutshelana na ndayo mashudu zwi a tshimbilelana na ndayo hezwinoni ri tshi khou sedza hezwinoni zwiila ngori vhunzhi hazwo wa zwi vhona zwori zwi nga zwi ndi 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 milayo ndi milayo ine ri a tea u vha ri khou i tevhelela ri a tea u vha ri khou i tevhelela heinoni milayo. Caesar a ri tshi sumbedzisa ri zwiila zwa matshilisano ngori hu na zwiila zwa matshilisano kha vhathu ndi yone nḓila ndi yone nḓila nthihi ya u ṱavhanya u fhaṱa vhathu kha matshilele a vhuḓi. So ndi ndi so hu dovha hafhu havha na zwiila hezwi zwine zwa zwi khou ri gudisa matshilisano. So zwi amba uri a vha khou sumbedzisa uri ndi zwiila zwine zwi vha zwi khou fhaṱa matshilele hezwi zwiḽa zwe nda ndi khou amba uri zwa zwino Venḓa ri khou ḓi vhona zwori ḽi nga ḽo ima nga nga ṱhoho a ḽi ngo tsha imisa zwone zwi tshi khou bva na kha mafhungo anea that's why ndo ri zwi tshi khou bva na kha mafhungo anea uri thi ro i laṱa mvelele yashu ro i laṱa uri zwiṅwe zwa zwiila ngori zwiṅwe zwa zwiila a zwa vhoriṋe a zwi ri tendeli ri tshi sokou tou shulula malofha sokou tou shulula malofha nga nḓila ine ra khou vhona zwi tshi khou tshimbilisa ngayo ngori riṋe ri aluwa ri tshi ḓivha zwori hupfi muthu a muthu a si khuhu vho mukona muthu a si khuhu ane a sokou tou pfhi ni sokou tou ya na dzhia vhutshilo hawe nga u tou ralo. Dzimvalo dzashu dzo fa dzimvalo dzashu dzo fa nga nṱhani ha hone mafhungo a uri ri khou vha vhathu vhane ra sa vhe na vhuilaila ri khou vha vhathu vhane ra sa vhe na vhuilaila. So zwino hezwinoni ri tshi khou vha vhathu vhane ra vha na ra ḓivha na u pfesesa hezwinoni zwiila zwi amba uri zwi dovha hafhu zwa ri thusa na kha u tshila zwavhuḓi na havha na havhanoni vhathu vhane ra vha ri khou tshila navho nga u to ralo. So zwino ndi zwa ndeme hezwinoni zwiila Kha lushaka luṅwe na luṅwe, ngori zwiila a si zwithu zwine ra nga tori zwo ndi zwa vhavenḓa fhedzi, a si zwithu zwine ra nga tori ndi zwa vhavenḓa fhedzi, ndi zwithu zwine zwa wanala kha vhathu vhoṱhe. Hoyu Geikie arali a tshi zwi ṱalutshedza ri zwiila zwa matshilisano kha vhathu ndi yone nḓila ndi yone nḓila khulwane ya u ṱanganya vhushaka ha vhathu na mvelele ya sialala yavho. So zwi amba uri ro rali uri ri vhe vhathu vhane ra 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 tevhela mvelele yashu na hafhanoni kha sialala ḽashu mashudu zwi ḓo ri ṱoḓa ri tshi vha vhathu vhane ra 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 dzhiela nṱha hezwinoni zwiila zwine ra vha nazwo hafhanoni kha mvele yashu. So zwino ndi zwa ndeme hezwinoni zwiila, ndi zwa ndeme nga maanḓesa kha sialala ḽashu, kha sialala ḽashu ende ri tea u vha zwithu zwine ra tea u zwi gudisa futhi na vhana vha vhoriṋe, ri tea u vha zwithu zwine ra tea u zwi gudisa na vhana vha vhoriṋe. Hoyunoni Wiredu na ene arali tshi zwi ṱalutshedza avha a khou ṱalutshedza zwiila zwa vhafumakadzi, uri hu na zwiila zwa vhafumakadzi nga maanḓesa zwine maga a hone arali tshi sumbedza hu vha hu nḓila vho yo thivhela dzikhombo zwi tshi khou ṱutshelana na matshilisi na kutshilele na matshilisano a vhafumakadzi. Vha tshi zwi ṱalutshedza vha tshi ya phanḓa vha ri muṅwali hafha u vha a khou ṱoḓa u sumbedza uri vhathu vha kone u ḓivha uri zwiila zwinzhi zwo livhana na vhafumakadzi vhane vha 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 kha maga a tshilikadzi, khomba, mudzadze na u vhifha muvhilini. Ngori hu na zwiila zwine zwi vha zwo livhana na dzi tshilikadzi, havha na zwiila zwine zwa vha zwo livhana na dzikhomba, havha na zwiila zwine zwa vha zwo livhana na vhadzadze. Ro no ḓi zwi pfha tshi pfi mudzadze ha iti mini, mudzadze ha iti mini, nga u ralo nga u ralo. Ha dovha hafhu ha vha na zwiila zwine zwa vha zwo livhana na vhafumakadzi musi vho ralo u vhifha muvhilini, uri ndi zwifhio zwine a vha tei u ḓi dzhenisa khazwo, ndi zwifhio zwine vha tea u zwi ṱangela nga u to ralo, u itela uri hoyu mufaro we vha u fara u sa khakhisee nga u to ralo. Hoyunoni Mbiti arali a tshi sumbedzisa a ri zwiila zwa, ngori hu dovha hafhu ha vha na zwiila zwa lufu, u khou ṱalutshedza zwiila zwa lufu, a ri zwiila zwa lufu kha vhathu ndi u sumbedza fhulufhelo na lufuno kha muthu wavho, hu itela uri mufu wavho a kone u vha thusa sa muya wa vhadzimu vha havho uri a kone u bvela phanḓa na vhutshilo. Ngori songo hangwa uri tri avhanoni vhathu musi vho ralo u ṱuwa, riṋe ri tenda kha ḽa uri vha mbo ḓi ṱuwa vha yo dzula hangeini na vho ri rangaho phanḓa. So zwino hu na zwiila zwa hone zwino ṱutshelana na mafhungo a lufu, ri ḓo ḓi zwi amba zwiṅwe zwa hone zwezwi ri kha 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 ro dzula ngo to rali, ri khou sokou tou tenda uri tshifhinga tshi ḓo ri tendela uri zwone zwo ḓala nga maanḓa, zwo ḓala nga maanḓa hezwinoni zwiila. So ri ḓo lingedza nga nḓila dzoṱhe uri ri ralo u zwi kwama hezwinoni zwiila. Mashudu ḽo kovhela. Madekwana avhuḓi khotsi a Mutiki vho ṱwa. Hai nṋe ndo ṱwa ndi khou ḓi tangela. Na ngeno ḽo lala, ndi khou livhuwa u ṱanganedziwa kha mbekanyamushumo ya mvelele na maitele. Khezwo mashudu ri khou ni ṱanganedza ri tshi khou ri fhungo ḽa ṋamusi ri tshi ḓo vha ro sedzana na fhungo ḽa zwiila. Fhungo ḽa vhuḓi khotsi a Mutiki ḽine a ḽi sokou vha fhungo zwaḽo, ḽi fhungo ḽo fhaṱusa, ḽi fhungo ḽa u humbudzana, ḽi fhungo ḽa uri ri limuwe sa vhavenḓa kana u fhaṱuwa uri na ndi zwifhio zwiṅwe zwa zwithu zwine zwezwi ri tshi khou tshila nga ḓuvha nga ḓuvha ra fanela uri ri zwi ile. U nga amba khotsi a Mutiki u tshi tendelana na madokotela kana vhomaine vhane vha amba uri u dzivhela u fhira dzilafho kana u thivhela u fhira dzilafho zwi vha zwi khou bva kha uri vha ḓivha vho vhea ndaela ya uri tshino na tshino u fanela u tshila, vhunga ṱhaṅwe vha tshi ḓi ṋea vho na mindandane ine vha ṋea kana zwezwo zwine zwa vhidziwa upfhi dziphilisi nga luambo lwa zwino, u sa faneli uri u dzi gume dzoṱhe u tshi ḓo fanela u tevhela ndaela u tshila u ḽa dzoṱhe nga tshifhinga tshithihi. Wa dovha hafhu wa livhuwa vhane vha vha vhahulwane kha riṋe vhane vho no vha phanḓa vhunga nḓila i tshi ḓi vhudziswa vho vha re phanḓa ngauri a re phanḓa u a kona u ṱalutshedza uri musi wo fara heḽi gondo u tshi swika hafhaḽa u theuwe ngori hangei phanḓa nyana ho no vha na tshino na tshiḽa hu itela uri u songo dzhena kha iyo khombo kana u songo wela vho ṱhaṅwe kha uyo mulindi. Zwi vha zwi tshi khou itela uri hu vhe na u tshila havhuḓi hu vhe na u tshila hune a hu nga ḓo vha na u wela khomboni hu vhe na u tshila nga nḓila ine zwithu zwa ḓo vha zwo naka. Fhungo ḽa zwila ndi fhungo ḽine nda ri ndi ḽa vhuḓi ḽi ita uri u tshile u na mutakalo, u tshile u na u ṱhonifha, u tshile u muthu ane a vhutshilo hawe a vhu ngo ḓalelwa nga zwithu zwi songo ḓaho nga ngona. Ndi khou livhuwa khotsi a mutiki vho ita mvula ya ntswinga ya vhuḓi ndi livhuwe na vhathetshelesi vhoṱhe vha mbekanyamushumo ya mvelele na maitele. Ndi dovhe hafhu ndi livhuwe na musanda ndi livhuwe na vhurangaphanḓa hoṱhe kha mvelele na maitele ndi tshi khou ri hai a ri vhe roṱhe kha madekwana vha mutsangadavhi vho no ḓi ri ṱanganedza ndi amba munyai mukalanga ndi khou ri hai fhungo kheḽi arali vhone vha na zwine vha khou ṱoḓa u ṱahisa a ri vhe roṱhe kha madekwana ri tshi fhaṱusana ri tshi farana zwanḓa ro livha huthihi. Khotsi a mutiki. Khezwo khezwo hovhunoni vhutshilo vhune ra kha vha khaho vhu ḓi ṱoḓa wone mutingati vhu ḓi ṱoḓa wone mutingati muṅwe o fara nga hafha muṅwe o fara nga fhaḽa ri tshi khou tenda nga maanḓesa fhungo ḽa uri a huna o no ḓivha zwoṱhe a no no ḓivha zwoṱhe musi vhone vha na nḓivho yavho ṱhukhuṱhukhu vho Siphuma na vho Mukonanaele ri tshi ṱanganyisa heinoni nḓivho yashu ya ri dzhia ya ri bvisa hune ra vha hone ya ri isa huṅwe fhethu ya ri thusa ya dovha hafhu ya thusa na mirafho i ḓaho nga u to ralo. So ndi zwone mashudu a ri ralo u farisana ri kha ḓi ri kha heḽinoni fhungo ḽa zwiila ri kha fhungo heḽinoni ḽa zwiila nda tshi nga tama mashudu ri tshi tea u thoma nga u to sedza fhungo ḽa zwiila zwine zwa vha zwo livhana na lufu zwiila zwine zwa vha zwo livhana na lufu riṋe ri tshi khou ḓi aluwa mashudu ra tshi ḓi vhona thi ḓivhi zwori hezwiḽa zwithu zwo vha zwi tshi vha zwi tshipiḓa tsha tshilana ngori riṋe ra tshi ḓivha zwori hezwinoni hafhanoni hayani hu na lufu riṋe vhana ro vha ri tshi paulwa dzi ṱhoho a thi tsha zwi vhona hezwiḽa zwithu zwi tshi khou itea mashudu. Nṋe ra ri tshi ḓivha zwori ho vha hu tshi vha no paulwa dzi ṱhoho dza vhana nga u to ralo zwa zwino vha nga to namba vha geriwa vha itiwa na mitalo vha itiwa na dzi skele vha itiwa na mini na mini na mini a vha tsha pauliwa hedzinoni dzi ṱhoho mashudu zwiḽa zwithu ho vha tshila kana vho o vha tshi tovha maitele. O vha hu maitele khotsi a mutiki ndi maitele a uri zwezwi muthu o ṱuwa ṱhoho heyi ya vheulwa mavhudzi a bviswa oṱhe nga luare zwa ita uri havha vhane vha khou ri vha khou thoma na vhutshilo ho ya phanḓa musi muṅwe ngavho a si tsheo zwi vha zwi tshi sumbedza mathomo maswa mathomo ane a ha tshena ndi nga ri ndi nga ri ṱhaṅwe vhuledzani na kana vhushaka ha tsini tsini na muthu ane ono ṱuwa zwi ralo ṱhaṅwe khotsi a mutiki na kha vhafumakadzi musi vho no xelelwa nga vhaṋe vhavho vha swika hune na vhone vha tea u vheulwa haya mavhudzi a bviswa oṱhe hu itela uri a thome huswa hune a ḓo vha a sa khou lemeliwa ngauri nga tshirema mavhudzi a ya lemela nga tshirema haya mavhudzi hu na zwine a amba musi muthu o xeletshelwa khotsi a mutiki ri ḓi vhona vhathu vha tshi ara mavhudzi oṱhe a ṱuwa oṱhe zwenezwi ṱhaṅwe vhutshilo vhu tshi khou ḓiya haḽa mavhudzi a tshi bvelela a tshi khou ḓivha maswa maswa kha lonoluya luteto zwa amba uri ndi mathomo maswa zwiḽa zwa kale zwoṱhe zwo fhela ndi sa ḓivhi uri ṋamusi khotsi a mutiki vha tshi khou ḓi amba uri ri vho ita mavhudzi nga tshino tshitaela ra ḓi a ita vhona nga tshino tshitaela kani ha zwi tsha lemela u fana na kale kani ha zwo ḓa zwa khakhea ngafhi fhedzi Maitele aḽa a thi tsha sokou a vhona fhethu ndi ḓi tou a vhona fhaḽa na fhaḽa, ṱhaṅwe kha vhushaka ha vhathu vhavhili ṱhaṅwe vhe vha vha khou funana vha tshi dzula vhoṱhe tshifhinga tshilapfhu musi vha si tshavha vhoṱhe ndi ḓi vhona ṱhaṅwe muthihi wavho nga maanḓa wa tshifumakadzini a tshi bvisa haya mavhudzi oṱhe hu sumbedza uri zwa zwino a thi tshena vhaṋe vhanga ro no khaukana zwino vho ndi kha mathomo maswa ha bvelela vho na mavhudzi maswa i tsumbo ya uri zwino ndi khou thoma vho zwiswa ngo ralo ngo ralo khotsi a mutiki. A zwi tsha tou vha hone kha sia ḽine ḽa vha uri ndi ḽa uri ho lovha muthu hayani kana muḓini wa wana vhana vha tshi pauluwa dzi ṱhoho hedziḽa a zwi tsha wanala khotsi a mutiki ho no ḓala zwezwi zwa mavhudzi ano na aḽa kani zwi khou bva kha uri ri vha ri khou takuwa ri ngeno hu no uri zwiḽa kale ro vha ri tshiṱangani tshithihi hune makhulu vha ḓo ri vheula roṱhe nga muthihi nga muthihi fhedzi vhaṅwe vha vho swika hu nga Ḽavhuṱanu vhaṅwe vha ḓi swika nga hanefho nga Mugivhela nga matsheloni hune mushumo wa mbulungo u khou ḓo vha u khou takutshedza wa wana na mavhudzi aḽa a songo tsha farwa nahone makhulu vha songo tsha u lavhelesa vhathu vha vho to ṱangana haningei hune ha vha uri mushumo u khou takutshedza hone khotsi a mutiki. Ṱhaṅwe ndi vhona unga ndi mafhungo a fhethu vhupo na tshifhinga zwine zwo ita uri haya maitele a uri musi hu na lufu ri ite maitele o imaho nga uri. Ṱhaṅwe ri tshi isa phanḓa khotsi a mutiki ri tshi khou amba kha heneḽi fhungo ḽine ḽa vha uri ndi ḽa tshila tsha lufu mivhunduni hangeini he ra alutshela hone ri ḓivha uri musi hu na lufu lwa vhuya lwa ḓivhadzwa zwa ḓivhea hafha muvhunduni hoṱhe zwithu zwinzhi zwi a fanela u ima. Arali hu na tshipoto kana sosa hune ha lidziwa haya magireme nga nḓila ine ya vha uri i vha i nṱha nṱha zwi fanela u imiswa, a vha tsha fanela uri vha lidze nga nḓila heyo. Shango ḽoṱhe kana muvhundu woṱhe wonoyo u fanela u vha kha vhuthihi hu tshi khou liliwa hu tshi khou humbulwa onoyo o ṱuwaho. Zwithu zwi fanaho na u lima hu ngavha hu na tsheṋe nngafhani mavhele a nga vha o omelwa lungafhani ha mbo ḓi soko pfhi ṱhaṅwe maḓi o swika vhone a vha fanela u nyanyuwa vha doba dzembe ḽa phamphamu vha ṱuwa vha ya vha sheledza. Nga tshivenḓa ndi ḓivha uri zwi a ila ngauri wa ita maitele eneo a uri musi hu na luvhi muvhunduni wonoyo iwe wa ṱuwa wa ya tsimuni wa ri ndi yo lima ndi yo sheledza ndi yo ṱaula nga tshivenḓa ri ḓivha uri na vhone vha vha tshi khou ḓi gwela ḽa vho dindi henefhaḽa na vhone vha vha tshi khou gwa dindi ḽa muthu ane wa tsini navho a ḓo ṱuwa ngalo. U fanela uri u litshe aneo maitele. Tshiṅwe tsha zwithu tshine ndo ḓi aluwa ndi tshi zwi ḓivha ndi tsha uri hanefho hune zwithu zwa kho itea hone kana hanefho hune mushumo wa khou vha hone vhana vha vhaṱuku a vha fanela uri vha ye vha soko tamba tamba vha tshi tzhema tzhema ngo ralo. U wana zwithu zwine zwa vha zwi kho itea henefho tsini zwi zwithu zwine zwa vha uri ndi zwo dzingindelaho zwo dzikaho nahone zwo fholaho. Ha vha na vhuḽedzani ha vha na u thusana ha vha na u isa vhuthihi pupuru pupuru dza vhaṱhannga hu nga vha u tambiwa bola midavhini hu ngavha zwino na zwiḽa khotsi a mutiki zwi a thoma zwa ima u swika mushumo hoyo u tshi ya mafheleloni. Fhedziha ṋahasi ri ḓi wana zwi tshi khou isa phanḓa tshiṅwe tshifhinga zwi no pfhisa vhuṱungu wa ḓi wana na sosa ḽa nga henefho tsini hu tshipfi ho vhidzwa na muimbi hu ḓo vha na muimbi mukene a fhedzi nga hafha thungo vhaṅwe vha tshi khou lila ḽi vha ḽi songo tsha naka khotsi a mutiki u a zwi vhona zwori zwi ila hezwi vhunzhi ha vhathu vhane vha vhori ndi riṋe sa vhavenḓa a ri tsha zwi sala murahu a ri tsha zwi tevhelela. Tshiṅwe tshifhinga u nga si ḓi vhudzise uri ndi ngani muvhunduni vha tshi pfha upfhi lufu lu beba luṅwe vhathu vha khou lovha ngo tevhekana hu tshi bva dande. Ḽi tshi bva muṱani uḽa hu vho pfi ḽi vho tsela nga hangei kha vho mukene. U tshi ḓi ralo u ya mavhiḓani ngei hune ha vha muḓi tshete wa ḓi wana e mabogisi nga mavhili kana mararu ngo ralo ngo ralo. U a zwi vhona zwa uri a u tsha vha na u ila hune vhathu vha vho ṱuwa vha vho fhela sa mashonzha khotsi a mutiki, zwine zwi a ḓisa nḓaḓo, zwi a ḓisa u ḓivhudzisa uri ndi ngani a vhathu vha tshi khou ṱuwa ngo rali, ndi ngani zwi tshi tsha fana na zwiḽa kale. Fhedzi kale nga maitele wa u tshi to zwi ḓivha zwa uri arali ri tshi khou vhulunga kanzhi hu vhulungwa nga nyenda vhusiku, ndi hone hune ra zwi ḓivha zwa uri vha vhaṅwe vha ḓi ṱuwela vha enda vhusiku zwezwiḽa ngo to ralo, hune wa ḓi wana uri wo to ya mbulungoni luthihi kana luvhili nga ṅwaha, fhedzi ano maḓuvha ndi vhege na vhege khotsi a mutiki. Ei mashudu zwi zwi a konḓa hezwinoni zwithu zwine na khou ralo amba nga maanḓesa thi riṋe ro no ḓaleleswa nga tshone tshikhuwana. Tshikhuwa ndi tshone tshine tsha khou ri khakhisa nga maanḓesa ri tshi kha ḓivha kha ḽeḽi fhungo ḽa vhana, ri kha ḓivha kha ḽeḽi fhungo ḽa vhana. Riṋe ri tshi aluwa mashudu ra tshi ḓivha zwori hafhanoni mahayani musi ho ralo u wa lwone lufu vhana no sundiwa vha tshi sundiwa mashudu heiḽa thavhi thavhi ine na khou amba yone. Vhana vho vha vha tshi sundiwa vha ḓo hevhedziwa vha vhudziwa zwo pfhi gugu vho ṱuwa na mini zwezwiḽa zwine maitele a hone vha hevhedziwa vha tshi kha ḓivha vho eḓela havhanoni vhana uri gugu vho ṱuwa vha ḓi vuwa vha ralo u pauliwa hedzinoni dzi ṱhoho vha ṱuwisiwa vha isiwa kana ha makhadzi kana ha malume vha pfhi vha vha vho dala haningei havhanoni vhahulwane vha sala vha tshi dzudzanya hanoni mafhungo a dzi mbulungo. Mara ṋamusi mashudu hai vhana vha vho riṋe ha vha to fara na zwipiḓa hafha hafhanoni dzi mbulungoni mavhiḓani haningei na wana vhana vha vho riṋe vho fara hezwinoni hezwinoni zwipiḓa ende zwiṅwe zwa zwithu zwo ḓovha zwi tshi khou itiswa zwo itiswa hetshinoni tshiila tsho pfhi vhana vha sa ye na dzi na na dzi mbulungoni ho sedziwa zwo pfhi na haningei mavhiḓani hu na mimuya mivhi mashudu ine heinoni mimuya kha vhana u a wana ṅwana a tshi vho vhuya o kumba o kumbela zwezwo zwine a vha o kumbela zwone nga u to ralo. Mara sa zwine ra khou ambisa zwone mashudu zwa zwino ri khou tshila itsho tshikhuwa ri khou tshila itsho tshikhuwa. Hu dovha hafhu ha vha na zwiila mashudu zwine zwa vha zwo zwo livhana na musi ho lovha muthu wa mufumakadzi kana wa munna kha hezwinoni zwiila wa wana vha tshi amba mafhungo uri tsho thoma musi ho ralo u lovha muthu wa mufumakadzi kana wa munna wa vhidziwa vhafumakadzi kana vhakegulu vhanna kana vhakalaha zwi tshi khou bva kha uri ho lovha mufhio vha ḓa vha ṱambisa mufu wavho u tea u thoma a ṱambisiwa nga vho riṋe hounoni hounoni mufu mashudu a sathu hwaleliwa hangeini motsharini vha mu ambadza na zwiambaro na zwiṅwe zwiambaro vha mu ra tshintshiwa na zwiambaro a sathu husa vha motshari vha sathu muhwala. Zwine u ḓo ri u tshi zwi sedza ṋamusi wa wana a zwi ngo tsha tou dzula ngo to ralo u a ḓi ṱuwa hounoni mufu wa wana ri zwiambaro kanzhisa zwine nda zwi vhona u wana vhathu vha tshi vho to zwi tevhedza vha tshi vho to zwi tevhedza nga murahu hu si vhone vho no thoma u mu ṱanzwa hounoni muthu. Zwi tshi ḓa kha mafhungo o dzulela ngori thi ra ḓa zwa uri wa dzuleliwana wa dzuleliwana vha sumbedzisa uri ngomu nḓuni ane a fanela u dzulela lufu lwa mufumakadzi lufu lwa mufumakadzi ndi pfhiwa kha lufu lwa mufumakadzi ndi ṅwana wa musidzana wa u thoma hoyu wa musidzana wa u thoma wa tanzhe ḽa musidzana ndi ene a no dzulela mme awe hafhano hafhanoni hafhano hafhanoni nḓuni. Kha vhanna arali o mala u ḓo dzulelwa nga mufumakadzi wawe arali o mala sa nṋe khotsi a mutiki zwi amba uri mme a mutiki ndi vhone vhane vha ḓo tea uri vha ndzulele mashudu. Ṅwana wa mutukana nga tshivenḓa arali a songo mala ha dzuleli khotsi awe zwi a ila arali vhone vha songo mala vha tea u ḓivha zwa uri a thi nga vha dzuleli havhanoni muthu zwi a lila zwi a ila ndi tshile hezwinoni zwithu. Arali o mala nga tshivenḓa hai u a dzulela mufumakadzi wawe nḓuni a pfunda ri vha ri mbo ḓi pfhi ni vha ni khou pfunda nga u to ralo. Riṋe vhaṅwe roṱhe ha upfhi ri vha ro ita ro kuvhangana hangeini nnḓa ri tshi khou ralo u dzudzanya mafhungo a u lugisela yone mbulungo nga u to ralo. Ha dovha hafhu ha vha na zwiila mashudu zwine zwi ṱutshelana na mbulungo ya vhafumakadzi kana vhanna kha Tshivenḓa, hu na zwiila zwine zwi a ṱuwelana na heinoni mbulungo dza kuvhulungele kwa havhanoni vhathu. Hafhanoni vha sumbedzi a thi ḓivhi zwori mashudu zwi kha ḓi itiwa, nṋe ro ḓi zwi vhona nyana hafhanoni fhethu uri nga Tshivenḓa musi muthu o ri sia hu a shandiwa dzithundu hafhanoni mashudu nga ngomu nḓuni, dzi a shandiwa nga maanḓesa heinoni ine ha vha ho dzuleliwa hone, uri dzithundu dza hone nga ngomu u a wana dzo shandiwa zwithu zwi nonga zwivhoni, dzi wardrobe, vho mimbete yeneyi, mumbete u to kuliwa, ḓirasi ḽa mbo ḓi vhewa nga hangeini fhasi, ndi fhaḽa hune ha mbo ḓi pfhi muthu u a dzula, u vha o dzula maṱirasini ngori zwi amba uri mumbete u vha wo ralo wo kuliwa. Hafhanoni hapfhi hezwi zwi itiwa fhedzi nḓuni ya mufu, a zwi khou itiwa kha nnḓu yoṱhe, zwi khou itiwa fhedzi nḓuni ya mufu ine vhathu vha dzulela hone mufu, vha ḓo vha vha henefho nga ngomu. Hapfhi mufumakadzi wa mufu u dzula kha ḓirasi hanefho ḓirasini, hanefho kha ḽeḽo ḓirasi nga u to ralo. Hapfhi nga Tshivenḓa mashudu vha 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 khou tenda, vha na lutendo lwa uri musi vho shanda zwoṱhe zwi penyaho ngomu nḓuni zwi vha zwi tshi khou sumbedza u lila. Hezwinoni vho zwi shanda vha khou sumbedza vho ndi tsumbo vho yo sumbedza uri riṋe ri khou lila nga u to ralo. Ndi hetshinoni ndi tshiila tshine tshi vha tsho livhana na mbulungo. Mashudu no zwi amba hezwinoni zwori kha Tshivenḓa zwi a ila u lidza radio nga hanefho muḓini hu tshi khou nga vhathu hafho miḓini, arali hu tshi khou ralo u lilwa, zwi amba uri a ri tei u lidza dzi radio, a ri tei u lima, a ri tei u ita nthu, u shuma na mini na mini na mini, zwiṅwe zwoṱhe zwi vha zwi khou ima. Ra ṱuwa ra ya thiri Tshivenḓa tshi ri a dzima no ḽa maondona mara mukosi wa ṱavha a ya phalalana. So zwi amba uri hetshinoni tshila tshi khou tou tshi khou tou sumbedzisa zwezwo uri zwi amba uri nga Tshivenḓa ri vha ri khou ri vhuṱungu havho hai vhu vha vhu khou fana na vho riṋe, ri khou lila na vhone nga u to ralo. So ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwi vha zwo sedziwa. Zwiṅwe zwine a thi tsha zwi vhona zwi tshi itiwa mashudu, nga Tshivenḓa habe ho vha hu tshi vha na fhungo ḽa u lindela, nga maanḓesa u tshi khou pfhi mbulungo ndi ya matshelo. Wa tshi wana uri vhathu vhoṱhe vha mivhunduni na mashaka na dzikhonani vho vha vha tshi ḓa hanefho vhusiku hoṱhe wo lindeliwa, thi mufu u tea u ḓa nga maḓautshana mashudu. Wa tshi wana heḽinoni ḓuvha hu tshi vha vhathu vho ṱangana vho dzula hanefhaḽa vha tshi khou lindela, ende ndi kha honovho vhusiku hune nga heḽinoni ḓuvha na kholomo upfhi yo vha i tshi ṱhavhiwa, vha tshi khou sumbedzisa vho uri ndi nḓila vho yo uri hu tea u shululwa malofha, hu tshi khou itelwa vho yone midzimu uri i ṱanganedze mufu zwavhuḓi. Mara zwa zwino kholomo thi ri ṱhavhe yeneyi vhe khou ḽiwa ende ya ṱhavhiwa nga dzi ḓo wana dzi khou ṱhavhiwa nga vho ḽavhuṋa na mini na mini, mara hafhanoni nga Tshivenḓa yo vha i tshi tea u ṱhavhiwa arali mbulungo ya Mugivhela mashudu yo vha i tshi tea u ṱhavhiwa honovho vhusiku ha nga nthu ha nga Ḽavhuṱanu nga u to ralo mashudu. A i tsha ṱhavhiwa vho to thuntshiwa. Zwino ni khou zwi vhona a u tsha shuluwa na malofha ngori mashudu ni khou zwi vhona zwori ndi ngani zwithu zwa vho riṋe zwi sa tshimbili, khaedu dzine ngori hezwiḽani malofha a tshi khou shuluwa mashudu hu vha hu na zwine zwa vha zwi khou amba zwone, sa zwine vha khou sumbedzisa hafha uri u shuluwa hafhaḽani ha malofha hu vha hu nḓila vho ndi u rerela, hu vha hu khou rereliwa uri hu khou reriwa uri kha vhafhasi uri vha kone u ṱanganedza hounoni mufu. 20 kg. Our wax 90 rand for 5 liter and 280 rand for 20 liter. We are based in Alberton and we deliver nationwide. Our working hours are 8 to 4 p.m. Monday to Friday and 8 to 1 p.m. on Saturdays. Call us on 071 121 2247. It's 071 121 2247. Chief Detergent Suppliers. It will exceed expectations. Zwavhuḓi mara zwi zwithu zwine a ri tsha zwi ita sa zwine na khou ambisa zwone, ri ḓo to no thuntshiwa na vhathuntshi vhone ri vha ri sa vhaḓivhi ngori ri ḓo sokou tou vha badela, riṋe ri ḓo ya ngo yo dzhia iyo ṋama ya hone, riṋe ri ḓo tou ya ngo yo dzhia iyo ṋama ya hone nga u to ralo. So ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ṱhamusi wa ri u tshi zwi vhona wa zwi vhona zwori ro i laṱa heinoni mvelele ya vhoriṋe. Kubvele kwa mufu nḓuni u ya mavhiḓani mashudu, mufu ha sokou tou bva sokou tou bvisa zwiṅwevho, vha sumbedzisa uri mufu u tea u bva nga heneḽia nga honouḽa muṋango une o vha a tshi ḓi shumisa wone nga misi. Hezwinoni zwithu zwi tshi vha zwi khou itelwa upfhi hezwi mashudu hounoni mufu ende a tshi bva u thoma u bva vhulalo hawe vhu bva nga ṱhoho, vhu bva nga ṱhoho hovhunoni vhulalo, a vhu bvi nga milenzhe, vhu bva nga ṱhoho ende vhu tshi khou bva nga ṱhoho vhu tshi khou bva nga muṋango wa nga misi. Vhavenḓa ri tshi tenda zwori ha ro ita hayanoni maitele ha tsha ḓo dovha a vhuya hounoni mufu, ha nga tsha ḓo dovha a vhuya hafhanoni hayani, ha nga tsha ḓo dovha a vhuya hafhanoni hayani. Zwino khou itisa uri vhathu vha sokou tou dzula vha tshi ri hei ra mu vhona ra ita mini, zwiṅwe tshiṅwe tshifhinga zwi khou itisiwa mashudu na ngauri ri vha ri sa khou tevhela hanoni maitele, ri vha ri sa khou tevhela hanoni maitele. Na musi ri tshi ya ngei mavhiḓani mashudu a ri bvi nga dza tshikhau, ra kufha ono vha na ya tshikhau, ri dovha hafhu ra tea u shumisa heneiḽa nḓila ya nga misi. Mufu u tea u tshimbidziwa nga yeneiḽa nḓila ya nga misi, na zwezwo zwi tshi khou itela uri ngori zwi a ila u bva nga nḓila ya tshikhau mashudu, ngori ra bva nga nḓila ya tshikhau zwi amba uri mufu u ḓo dovha vhuya hafhanoni hayani. So zwi amba uri mufu u tea u tshimbila nga nḓila heneyi ine a vha a tshi na ene o ḓi ṱuwa a tshi ḓi ḓivha zwa uri mavhiḓani ri tshimbila nga nḓila nkene nga u to ralo mashudu, u itela uri mufu na musi a tshi ṱuwa hai a sa tsha dovha a ri dina, a sa tsha dovha hafhu a ri dina ngo to ralo. So ndi zwiṅwe zwa zwiila zwine ra vha nazwo hafhanoni kha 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 nthuni nga maanḓesa zwine zwa vha zwi khou ṱumana na lufu na kuvhulungele na musi zwezwo vhathu vha tshi khou ralo u pfunda uri ndi vho nnyi vhane vha tea u pfunda, nnyi u pfundela nnyi nga u to ralo, ndi vhafhio vhane vho iledzwa u pfunda ende vha tshi khou iledzwa nga nga mafhungo mafhio, ndi zwifhio zwine zwa vha zwi tshi khou vha iledza nga u to ralo hafhanoni kha kha nthuni kha Tshivenḓa tsha vhoriṋe mashudu. Ndi fhungo ḽihulwane nga maanḓa khotsi a mutiki ḽine vha khou ḽi dodombedza, ndi tshi khou tou tendelana navho vhukuma kuma ngauri tshiṅwe tshifhinga hafha khotsi a mutiki ro ḓi ralo u swika vho kha dziṅwe dza dzimbulungo u ḓi wana vhulalo muṅwe a tshi vhuima phanḓa a vhuimiwi phanḓa musi hovhu vhulalo vhu tshi khou bva. Ndi fhungo ḽihulwane vhe vha ḽi amba ḽa uri hafha vhulalo vhu fanela uri vhu bve nga ṱhoho, zwine zwa amba uri arali hu na vhathu vho imaho nnḓa vhane vha fanela uri vha vha khou ṱanganedza a vha ṱanganedze vhulalo vho ima nga matungo, vha songo vhuya vha vhuima nga phanḓa vhu vhulalo, vha ima nga hafhanoni matungo vha vhu ṱanganedza. Heyi ṱhoho yawe ya muthu ane a vha uri o ri sia i vhe yo ranga phanḓa ngo ralo. Na fhungo ḽa nḓila dza tshikhau ndi zwone khotsi a mutiki, vhunzhi ha vhathu vha ḓi amba uri hai ri nga ro mu vhona hoyu muthu o ṱuwaho o vhulungwaho, ri nga ro mu vhona a tshi khou fhira, ri nga ro mu tonga ri ita ri tshi mu vhona henefha hayani hawe, ndi tonga ndo vhona muthu a nonga vha tshi khou amba ono vhulungwaho ono awelaho, zwi tshi khou bva kha uri ho vha na zwikhaukhau zwo shumiswaho hu tshi wa muḓitshete. Arali ri khou amba nga nḓila khotsi a mutiki, vhathu ndi vhanzhi vhane vha shumisa magondo o fhambanaho, fhedzi u ḓipfa havha vhane vha khou ṋea dzi nḓivhadzo uri goloi dzoṱhe kana zwiendedzi zwoṱhe a zwi tevhele heiḽa goloi nthihi kana tshiendedzi tshenetshiḽa tshithihi tshine tsho hwala vhulalo, fhedzi vhaṅwe vha ḓo ḓi fara nḓila dzavho, vhaṅwe vhane vha khou ralo u enda nga milenzhe ngauri ṱhaṅwe huṅwe u ḓivha u tsini, wa wana muṅwe a tshi ri hai nṋe ndi ḓo bva nga hedzi ri ḓo ṱangana phanḓa. Hu tshi ḓi swika haningei hune ha vha uri ndi muḓitshete, vhaṅwe vha khou ḓi kanda vhulalo ha vhaṅwe, vhaṅwe vha khou ita zwino na zwiḽa, vhaṅwe na u gogoḓela vha gogoḓela khotsi a mutiki. Wa zwi vhona zwori a hu tsha vha na u ṱhonifha, a hu tsha vha na mafhungo o u ila, a hu tshena luvalo. Riṋe na kale ri tshi aluwa ri to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi uri ha nga vha hu mavhiḓani a hu sumbiwi, wa sumba ngoho munwe wau wa musumba vhaloi u a kongonyala hoyu munwe, fhedzi u ḓi wana vhaṅwe vha khou ḓi ralo u sumba. Riṋe ro aluwa ri tshi ḓivha zwori u ya kongonyala, u swika zwezwo ṱhaṅwe ro no to fhaṱuwa ri tshi ḓivha zwori mini zwi vha zwi tshi khou itelwa mini. Ḽi vha ḽi fhungo ḽi vhavhaho ngori u ḓi wana vhaṅwe vha tshi khou ralo u sumba, vhaṅwe vha tshi kanda nga nṱha hu itela uri vha kone u dzudzumela vha wane zwa vha vhone zwa phanḓa. Ngo ralo ngo ralo ndi zwone zwiṅwe zwa zwithu zwine zwi ita uri vhathu vha fhedzisele vha tshi khou hwala zwithu zwine a zwo ngo fanela u zwi hwaliwe. Khotsi a mutiki ḽi vhavhaho u ḓi wana na vhadzadze wa ḓi wana na vhaimana vhe haningei mavhiḓani wa mangala uri na hune vha bva zwithu zwi kho to tshimbila nga nḓila ḓe, na he vha aluswa hone afha fhethu afho hayani a huna muṅwe muthu ane anga vha tsivhudzana. Wa ḓi wana na vhushie vhu haningei vhu tshi lila khotsi a mutiki wa pfha mbilu tshi khauwa uri na avha vhana vhaṱuku vhane vha kha ḓi to mama vha ṱoḓani afha hune ha vha uri a si fhethu havhuḓi, ngauri hu vha hu na zwithu zwinzhi zwo yaho nga u fhambanana. Ngazwo vha tshi zwi vhona uri mini musi hu si na mbulungo fhethu hu no pfhi mavhiḓani kana muḓitshete a si fhethu hune ha soko dzhenwa kana wa ḓi pfha uri zwezwo wo ḽa zwe wa ḽa zwi khou takadza wa swika wa vula gethe hanefhaḽa mavhiḓani iwe wa dzhena wa dzula hone. A si fhethu ho soko iwa, hu iwa nga tshipikwa, hu iwa hu tshi khou vhoniwa tshiga uri avha vho awelaho afha ndi vho nnyi ngo ralo ngo ralo. Fhedzi zwiila hezwi khotsi a mutiki ndi zwone zwine zwa vhangela vhunzhi ha vhathu mafhanza. Tshiṅwe tshifhinga mafhanza enea ndi mafhanza ane ra ḓi a vhona ṱhaṅwe vhathu vha tshi vho huma nga zwiendedzi wa vho pfha hu tshi pfhi vho mukenekene vho ri sia musi vha tshi khou bva mbulungoni ya vho mukene. Tshiṅwe tshifhinga arali hu songo vha na mafhungo a u thetshelesa musi vhahulwane vha tshi khou amba iwe wa ri hai a nga vha nṋe ndi ḓo swika nga mugivhela nga matsheloni, a thi nga ḓo kona uri ndi swike kha miṅwe mishumo. Ha pfhi hai muṋe waṋu vho sia vho laela uri musi vha sathu ṱuwisiwa hangeini hune vha khou fanela uri vha awele hone hu khou fanela uri hu vhe na maitele makene kana hu khou fanela uri hu vhe na maitele o imaho nga uri iwe zwezwo ṱhaṅwe u kha gondo ḽa nga mugivhela wa wana u tshi vho welwa nga khombo hu maḓautsha ha vho pfhi ha ngo tsha swika na mbulungoni. Zwi a to ralo khotsi a mutiki ngauri ndi zwiṅwe zwa zwiila zwine tshiṅwe tshifhinga u nga amba uri hetshi tshiila ndi a tenda kana a thi tendi ngauri zwo to ralo zwi fanela u to ralo. Zwi fana na musi arali ri khou amba uri tshithu tshi no lemela tsha posiwa nṱha muyani tshi fanela uri tshi vhuye fhasi, a zwi khou ṱoḓa uri u shumise lutendo, zwi ndi zwithu zwine zwo to ralo. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha lemela arali vhone vha fhufhela nṱha zwi amba uri a vha tei u ima tshikhalani, vha tea uri vha wele fhasi ngauri zwo to ralo. A zwi bvi kha uri vhone vha zwi tenda na kana vhone a vha zwi tendi. Zwino ndi zwithu zwine zwa vha uri ndi zwa ndeme khotsi a mutiki zwine vha khou zwi ṱahisa zwine a ri tsha zwi sala murahu, a ri tsha zwi tevhela. Na musi hanefhaḽa mushumo wa mbulungo wo no to fhela u ḓi wana vhathu a vha tsha shumisa nḓila nthihi, vhathu khe vha ḽa vha vho liana sa maṋoni e a vha o kavha mutanda muthihi, zwino vha vho to liana hu gidimela izwo zwiḽiwa. Wa zwi vhona zwori a hu tshavha na mafhungo o ṱamba musi ho amba upfhi vha tshi swika hafhaḽani vha ḓo wana maḓi o ṱamba. U ṱamba houḽa a si uri zwanḓa zwavho zwi na tshika ngori vhone hu ḓivha uri a huna na muthu na muthihi we vhone vha mu khaḓa kana vha mu fara nga tshanḓa ṱhaṅwe vhe mavhiḓani. Hu vha hu ṱamba nga maitele a uri hu na zwine vhone vho hwala musi vha tshi khou vhuya, vhone vha songo dzhena haya maḓi haya a vheiwa hafha nnḓa ha dzheni a hu pfhi u khou ṱambelwa nga ngomu, vhone vha vho gidimela bommbini ya murahu ha nnḓu ngori vhone vha ḓivha hafho muḓini. A vha khou tea u ṱambela bommbini ya murahu ha nnḓu, a vha ṱambe hafho getheni, a vha ṱambe henefho he maḓi a vheiwa hone ngauri hu na zwine zwa amba uri vhone vha songo dzhena vho tshikafhala vho hwala mimuya ine ya bva hangeini hune ha vha uri ndi muḓitshete. Ha vha na mafhungo o shela mavu khotsi a mutiki. Mafhungo haya o shela mavu nahone ndi mafhungo ane a zwi tsha tevheliwa, a zwi tsha tevheliwa navho vha vhatshimbidzi vha mishumo ya hone vha vho soko ri vhane vha tenda khazwo kha vha ḓe vha shele, vha sa tendi kha vha ḓi dzulele. Ndi fhungo ḽine ḽi a vhavha ngauri u ḓi wana vhenevha vha songo ṱuwa vha shela ayo mavu vha tshi ḓi amba uri ndi dzulela u muḽora, ndi dzulela u mu vhona, muhumbulo wanga u khou kundelwa u muhangwa. Ndo dzula tshifhinga tshoṱhe ndi vha ndi khou sokou ḓivhona ndi na nnyi, zwi khou bva kha uri tshiṅwe tshifhinga a hu ngo tevhedzelwa zwoṱhe zwo fanelaho uri vhone vha zwi ḓivhe uri holu luvalo lwavho lu fanela u tou ṱovhowa. Ngazwo hu na mafhungo ane a vhidzwa upfhi ndi u ṱovhowa khotsi a mutiki, ndi u ṱovhowa uri nga ngoho hoyu muthu we nda vha ndi naye o ṱuwa nahone o ṱuwa tshoṱhe a thi tsha ḓo dovha nda mu vhona. Haḽa maitele oṱhe zwiitwa na hezwiḽa zwoṱhe zwine zwa itwa ndi uri ngelekanyoni dzavho vhone hu vhe na hoyo mulalo wo u tenda uri nga ngoho ndo zwi vhona mukene ha tsheo o ṱuwa nahone a thi tsha ḓo dovha nda mu vhona misi yoṱhe. Ndi musi vhone ṱhaṅwe vho fhira kha maitele oṱhe hu si na vha ila zwino iliwa hu si na tshiṱahe, zwi ita uri musi vhone vha tshi bvela phanḓa na uvhu vhune ha vha uri ndi vhutshilo ha ṋamusi zwi ita uri vhone vha sale vho vhofholowa. A vha khou zwi itela mufu, a vha khou zwi itela uri hezwi zwi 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 thuse nnyi, vha khou zwi itela vhone vhaṋe. Musi hu tshi vheulwa mavhudzi vha khou itela vhone vhaṋe, musi hu tshi yo luvhedziwa hu tshi yo itwa mini vha khou itela vhone vhaṋe uri vhone musi zwezwi mufu o no awela vhone zwi si tshavha zwi si tshavha dina. Musi vho dzula vha si tsha ṱwa vha tshi khou elekanya uri zwino nda ḓo vha ndi tshi khou amba na hoyu muthu nga luṱingo khwalwa, vhone vha pfha vho vhofholowa vho sedza vha zwi vhona uri na ngoho o ṱuwa mavu ndo shela ndo mu vhona uri o ṱuwa nahone ndo mu ṱovhowa, maitele oṱhe o itiwa nahone houḽa muthu muya wawe u eḓela nga mulalo. Khotsi a mutiki. Ndi zwone mashudu ndi a kona u eḓela nga mulalo ngori ri vha ro mufha vho ṱhonifho yoṱhe hounoni muthu ri vha ro mufha ṱhonifho yoṱhe. Riṋe ri tshi khou vhaisa vhathu vhane mashudu ri khou funesa tshikhau ri khou funesa tshikhau nga maanḓesa hezwinoni no amba fhungo ḽa u ṱamba zwanḓa hezwinoni ri tshi ralo u bva hafhanoni muḓi tshete ngori vhathu vha sokou tou vhona ungari u ṱamba zwanḓa zwi vha zwi khou itelwa nga maanḓesa ro sedza uri thi vhathu vha khou ḽa na mashudu. Na musi arali ni sa koni khou zwi ḓivha zwori a ni khou yo ḽa mashudu ni khou ḓivha zwori ha nṋe ndi tshi bva hafhanoni ndi khou tea u gidimela Ṱhohoyanḓou, ndi tshi bva hafhanoni ndi khou tea u gidimela Tshilamba nga u tou ralo ni a tea mashudu uri ni sathu dzhigela hafhanoni Tshilamba thomani ni humele muḓini ni swike ni ṱambe zwanḓa. Ni swike ni ṱambe zwanḓa ngauri ni vha ni khou ṱamba mashudu mavhi, hu na mashudu mavhi ane ri vha ro a hwala ri tshi khou bva hangeini muḓi tshete nga u tou ralo. So zwino ni a tea uri ni swike ni ṱambe zwanḓa ngori mashudu zwiṅwe ni wana hu na miṅwe miḓi no vhea vha sa vhei haaḽani maḓi ngori ndi iṅwe khaedu ine ri khou i vhona na wana no vheiwa vha songo vhea hanoni maḓi na musi arali ho vheiwa huṅwe mashudu na wana ho sokou tou vheiwa ṱhamusi i ndishi nthihi kha vhathu vhanzhi vhanzhi kha vhathu vhanzhi vhanzhi na wana zwi tshi vha zwine zwa dovha hafhu zwa ḓisa vhukonḓi nyana ni vhanzhi vhanzhi ni khou tea u ita nthuni ndi hafho hune vhaṅwe no huma vha huma vha songo ṱamba. So zwino ndi zwa ndeme zwo ri na musi riṋe ri tshi ralo vhea hanoni maḓi ri a vhe a tshi vha a tshi ḓivha a manzhi ro sedza vho na tshivhalo tsha vhathu ngori a zwi vhona dzi mbulungo dzavho riṋe mashudu uri dzi vha dzi na vhathu vhanzhi dzi vha dzi na vhathu vhanzhi nga u tou ralo. So ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ri tea u zwi ṱhangela ngori mashudu nṋe na ini matshelo ri ḓo ḓi wana ri tshi khou vha dzi phangami kha hedzinoni dzi mbulungo. So zwino ndi fhungo ḽa uri hezwinoni zwithu ro rali ri dzi phangami hune ra vha ri hone rulani a ri vhe vhathu vhane ra humbudza ra humbudzana ra humbudza mashaka ashu uri hezwi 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 a ri hezwi a ri ri songo hangwa hezwi ri songo hangwa hezwi zwa mvelele ya vhoriṋe na maitele a vhoriṋe. Mbulungo dza vhoriṋe mashudu nga Tshivenḓa dzi itwa nga matsheloni. Tshivenḓa mbulungo dza vhoriṋe dzi itwa nga matsheloni dzi itwa nga matsheloni hedzinoni dzi mbulungo hu itela uri mini na mashudu a ri koni ngori a ri tendi riṋe ri tenda uri mbulungo dza vhoriṋe dzi itiwa nga matsheloni ngauri nga masiari kana ya vhuya ya rwa ya ita ḽa siara kha Tshivenḓa ri vha ri khou tenda uri zwi a ila hezwinoni zwithu ngauri Vhavenḓa ri na lutendo lwa uri mufu u ḓo vhidza vhaṅwe vho salaho vha mu tevhela. Ndi hezwiḽa zwine ni khou zwi amba mashudu uri ndi hafhaḽa hune na wana hu tshi mbo ḓi ri khou bva u vhulunga ṋamusi na wana ri tshi khou tea u dovha hafhu ra vhulunga nga murahu ha vhege mbili. Nthini vha ni khou ita mbulungo dza vheiwa nga masiari Ende hezwinoni zwithu zwi tshi khou itiswa nga mini na mashudu, zwino itisa uri ri ite mbulungo dza vhoriṋe nga matsheloni ndi ngori nga vhavenḓa ri na lutendo lwa uri havha vho silinga nga matsheloni nga hetshinoni tshifhinga thi havha vho silinga vha tshaisa nga maḓautsha vha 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 tshi kha ḓi vha vho eḓela. So zwino nga matsheloni ndi tshone tshifhinga tsha khwine tsha u dzumba havhanoni vhafu vha vho riṋe ngori ḽa vhuya ḽa siara vha vha vho no vuwa havhanoni vhathu ende vha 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 tshi khou mona mona mashudu. Ende hafhaḽani hune na ḓo pfha tshipfi hei hei zwitumbu tshitumbu tsha tswiwa zwa ita mini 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 vha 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 khou ṱoḓa vha zwi shumisa kha zwezwo zwine vha vha khou ita zwone. So zwino ndi ngazwo ni tshi ḓo wana uri dzimbulungo dza vho riṋe kha Tshivenḓa riṋe ri tenda zwa uri mbulungo itiwa hu nga matsheloni na vhuya na ita nga masiari zwi a ila. Hezwinoni zwithu a zwo ngo tendeliwa, a zwo ngo tendeliwa. Ṱhamusi zwiila zwa musi vhathu vha tshi vhuya mavhiḓani mashudu no zwi kwama mafhungo o ṱamba zwanḓa, ende na vha dzi kereke hezwinoni ri a ḓi wana na vhone vha tshi zwi ita mafhungo o ṱamba zwanḓa avhanoni vha betsho na no hashiwa vha tshi hasha na vha tshi hashiwa na khofheni, ende zwoṱhe vha tshi zwi ṱalutshedza vha vha khou sumbedza uri zwoṱhe vhuvhili hazwo kha tshirema na hanefha dzi kerekeni tshipikwa tsho ri hezwinoni zwithu zwi itiwe hu vha hu anea mafhungo o pfhi hu vha hu khou ṱambiwa mashudu mavhi. Ri vha ri khou ralo uri ri bvise mashudu mavhi hezwinoni hu tshi pfhi vhone vha tea uri vha ṱambe nga u to ralo. So ndi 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 zwiṅwe zwa zwiila zwine ra ri khou ḓi zwi kwama zwine zwi vha zwi khou ṱutshelana na mbulungo kana na lufu nga u to ralo. Hu a vhuyiwa mashudu, mashudu ri a vhuya mbulungo yo fhela nga u to ralo. Zwa zwino mbulungo yo fhela zwiila zwi a ya phanḓa kha Tshivenḓa tsha vhoriṋe. U fhela mbulungo mashudu a zwi ambi zwa uri zwiila zwi mbo ḓi vha zwo fhela. Hu na zwiila zwine zwa vha zwo ṱumana na musi mufumakadzi o lovhelwa nga munna wawe mashudu. Hezwinoni mufumakadzi o lovhelwa nga munna wawe nga Tshivenḓa tsha vhoriṋe u tea u vha muthu ane a dzulela a dzulela munna wawe nḓuni. Ndo zwi amba ngeini ndi tshi khou thoma uri mufumakadzi u a tea u vha o dzulela munna wawe nḓuni a tshi khou ralo u pfunda nga u to ralo. Hapfi vha tshi sumbedzisa vha tshi ya phanḓa vha ri ngomu uri wa mufumakadzi u dzulela munna wawe u swika vha tshi fhedza u vhulunga. Zwi amba uri u tea u dzula ngeni maḓirasini u swikela hounoni hounoni munna hounoni munna wawe a tshi fhedzwa u vhulungwa. Nga Tshivenḓa ha ngo fanela u bvela nnḓa a shuma kana vhathu vha mu vhona, ha vhoniwi hounoni muthu, ha vhoniwi ha vhoniwi hounoni muthu, ha tei u bvela nnḓa, ha tei u shuma, ha fare tshithu. Ene tshawe ndi u dzula hangeini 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 nḓuni a ralo u pfunda. Vha sumbedzisa musi a tshi bvela nnḓa u fanela u vha o fuka nguvho kana bai ngo to ralo, u tea u fuka nguvho ṱhohoni uri vhathu vha songo mu vhona. Ndi uri ha vhoni, ndi uri zwavhuḓi vhuḓi ha vhoniwi, ha vhoniwi, ha tei u vhoniwa hounoni muthu. Nga Tshivenḓa vha tenda uri tshifhaṱuwo tsha muthu ane a lila a tsho ngo fanela u vhoniwa nga vhathu. A ni ngo zwazwi a ni ngo tea u sokou tou lilela vhathuni. Ndi nga Tshivenḓa ndi uri a ni ngo tea u sokou tou lilela vhathuni. Ndi uri ini ni tea u vha muthu ane that's why vha tshi ri vha vha vho mu fukedza hounoni muthu, vha tea u vha vho mu fukedza. Vha sumbedzisa uri ngomu nḓuni vhathu vhane a ḓo vha o dzula navho ndi vhane vha ḓo vha vho vha ḓo vha vho lovhelwa nga vhana vhavho na vhone. A u sokou tou ya, a u sokou tou swika a sokou tou dzula muṅwe na muṅwe. U tea u dzula na vhathu vhane hovhunoni vhuṱungu vhune a khou vhu pfha na vhone vha vhu ḓivha. Ndi hone hune vha kona u mu lilisa khwine hounoni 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 mufumakadzi. So ndi zwiṅwe zwa zwithu kana maitele kana zwiṅwe zwa zwiila zwine ri a zwi wana musi zwi tshi khou livhana na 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 nthu na musi hounoni wa mufumakadzi o ralo u ita nthuni u lovheliwa nga nthuni nga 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 munna wawe mashudu. Ndi tshi khou dovha nda livhuwa khotsi a Mutiki na tshifhinga i tou vha minete ya 8 ri tshi khou bva kha awara yashu ine ya vha uri ndi ya vhusumbe. Ri kha ḓi vha kha mbekanyamushumo yashu ine ya vha uri ndi ya mvelele na maitele hune muthu a si tshiṱangadzime. Hu na mbudziso nga ngeini fhasi khotsi a Mutiki, fhedziha ndi dzhia tshi tshifhinga ndi ṱanganedze vhathetshelesi vhane ro no ḓivha navho nga tshino tshifhinga. Ndi tshi khou vhona vhalaudzi, nda vhona musanda, Vha vho dzula nga hangeini Mitshilini, nda vhona TR, nda dovha hafhu nda vhona vha muṱanuni na Vuledzani, ri tshi khou vha ṱanganedza na vhathu vhoṱhe kha iyi mbekanyamushumo ya mvelele na maitele, hune ṋamusi ra vha ri tshi khou lavhelesa fhungo ḽine ḽa vha uri ndi ḽa zwiila. Fhedziha khotsi a Mutiki, a ri thome ri to nwa maḓi zwiṱukuṱuku, ri tshi vhuya ri ḓo vha ri tshi khou lavhelesa mbudziso ya muthetshelesi. Cheap detergent suppliers. Wash and wax your car to keep it shining. Our washing powders, 140 Rand for 10 kg, 230 Rand for 20 kg. Our wax, 90 Rand for 5 liter and 280 Rand for 20 liter. We are based in Alberton and we deliver nationwide. Our working hours are 8 to 4 p.m. Monday to Friday and 8 to 1 p.m. on Saturdays. Call us on 071 121 2247. It's 071 121 2247. Chief Detergent Suppliers. It will exceed expectations. Zwenezwi vha tshi kha ḓi ri vha muḓagasi wa mbo ḓi sokou ṱuwa. Tshivhalani Trading ri thandululo ya thaidzo ya u sokou khauwa ha muḓagasi. Ri dzhenisa muḓagasi wa solar, single phase na three phase. Ri a vha bvisa kha muḓagasi u sa fulufhedzei ra dzhenisa off grid system. Ri a ita hybrid system na backup systems, giza ya solar na tshumelo dzoṱhe dza muḓagasi ra vha fha na ṱhanziela. Ri shuma shango ḽoṱhe. Hafha Gauteng ri wanala Kempton Park. Kha vha dalele www.tshivhalanitrading.co.za kana nga luṱingo kha 071 476 3605 kana 076 845 2504. We always get it right all the time. Ri ḓiṱongisa nga vhashumi vhashu na mishumo yashu. Looking for new furniture for your office or to remodel your kitchen? Look no further. WB Furniture is the place to go. WB Furniture specializes in BIC and office furniture, built-in kitchens, bedroom cupboards, cutting and edging, repairs old built-in cupboards and floating TV stands. Visit us at 4 Robert Road, Robertville, Roodepoort, Maritzburg, off-ramp from 8:30 in the morning to 5 o'clock in the evening, Monday to Friday. On Saturday, it's appointments only. Call us on 061 502 7590 or email at info@wbfurniture.co.za. If it is made out of wood, we will make it for you. Khezwo arali tsho itwa nga bulanga riṋe ri ḓo vha itela, ndi vha WB Furniture nga u to ralo. Khezwiḽa tshifhinga yo no tou vha minete ya 12 ri tshi khou bva kha awara ine ya vha uri ndi ya vhusumbe, ya tshifhinga tshi khou dadamala tshi khou gidima nga maanḓesesa. Khotsi a Mutiki, vhathetshelesi vha mvelele na maitele, ya sa zwe ra vha ṱalutshedza uri ri tshi vhuya fhanoni ri ḓo vha ri tshi khou lavhelesa na mbudziso dzine a vhone muthetshelesi wa mvelele na maitele vha khou ita u ralo vha tshi dzi ṱahisa. Arali ṱhaṅwe na zwiṅwe zwine vhone vha khou fanela uri vha zwi ḓadzise kana hu na zwine vhone vha fanela uri vha pfhe uri vha khou tea uri vha zwi fhirisa kha iyi mbekanyamushumo, a vha swike hune vha humbela khudzaipfi ngo to ralo, vha ṱanganedzwe. Ri ralo u thusana, ri ralo ita mutingati, vhunga khotsi a Mutiki vho ṱalutshedza hafho uri a huna no ḓivha zwoṱhe, ri khou tou thusana ngo to ralo. Kha iḽa mbudziso ndi sa ḓivhi khotsi a Mutiki uri yo to livhana na nṋe thwi na, ndi thiara uri zwiḽa zwa u vhona muthu ane ha tsheo zwi itiswa ngani. Ndi heyo mbudziso. Havha na mbudziso ya vhuvhili i khou bva kha muṱanuni Delightful Treats. Vha khou amba zwa uri ndi u vhudzisa zwa uri hu pfunda vhafumakadzi fhedzi, ṱhaṅwe ndi tou uri hu pfunda vhafumakadzi fhedzi na, ṱhaṅwe ndi u ṱoḓa u ḓivha uri kani vha vhanna a vha pfundi. Khotsi a Mutiki. Mashudu, ṱhamusi muṱanuni thi zwino ndi thaidzo vho yo swika kilasini u lengana. Hezwi wo swika kilasini u lenga u mbo ḓi vhudzisa na zwine zwo no ḓi fhirisiwa. Ro ḽi amba heḽinoni fhungo ri khou thoma ri tshi khou sumbedzisa uri ndi vhafhio vhane vha tea u pfunda, ndi vhafhio vhane a vha tea u pfunda. Nga u to ralo hu a hu pfundi mufumakadzi fhedzi, hu tou vhani ri khou tou lingedza uri ri ḓe nazwo nga u to ralo. Ndi khou tenda uri ndi sa zwe nda ambisa zwone Mashudu, ndi tshi khou ri nga nḓila ine zwo ḓala ngayo ndi khou tenda uri ṱhamusi ri ḓo swika na kha kupfundele kwa vhathu vha vhanna. Munna ro ri tshi amba ri tshi thoma ngei nṱha Mashudu ra sumbedza uri munna u wa pfundela mufumakadzi wawe, wa fundela wa tea u dzulela mufumakadzi wawe nga u to ralo. Hu tonga heḽi ḽa TRI mashudu na no ḽi ṱalutshedza ni tshi khou ḓi amba mafhungo a uri nga hone u ralo u sa tevhedzela hezwinoni zwiila, u sa tevhedzela hanoni maitele ane ra khou amba ngao ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwi guma zwi tshi ita uri hoyu noni mufuwi ni gume ni tshi khou mu vhona ngauri a ni ngo ita zwithu zwo fanelaho. Mashudu no amba na fhungo ḽa u luvhedza na mini uri ndi maṅwe a maitele ane a dovha hafhu a guma a tshi khou ita uri vhathu vha ḓi wane vha kha nḓaḓo yo sokou ralo u vhona swika uri ndo mu vhona mani, ndo ri ndi khou tshimbila hafhaḽani nda vhona muthu ono nga ene na mini na mini, ngori zwiṅwe zwa hone zwi tshi khou itiswa ngori khoyu muthu na uri ni tshi bvisa vhulalo hawe hafhanoni nḓuni na mu bvisa nga milenzhe, na sa mu bvise nga zwiḽa zwine vhu tea u bva nga ṱhohoni, madzuloni uri ni mu tshimbidze nga nḓila ya nga misi na vhori riṋe ri ḓo bva nga dza tshikhaho musi ni tshi khou ralo uya ngei mavhiḓani, zwi amba uri hounoni muthu u ḓo dovha vhuya, u ḓo dovha vhuya. Mashudu zwiḽa zwine na wana ho ṱuwa muṋe wa muḓi hafhanoni hayani, ri a zwi ḓivha zwa uri nga Tshivenḓa musi ho ralo u ṱuwa muṋe wa muḓi na nthuni na gethe i ya shandukisiwa, fhaḽa na wana ho no tshintshiwa ri sa tsha dzhena ngafho, ra mbo ḓi ya ra ita gethe ḽiswa hu tshi khou itelwa na zwezwo uri zwi amba uri na hounoni muthu arali zwa nga sokou tou itea a sokou tou vhuya zwi amba uri a songo guma o dzhena hafhanoni hayani. So ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwezwi ri tshi khou ḓi ralo u haseledza ri khou tenda zwa uri vhathu ri ḓo ḓivha ri tshi khou thusalea TR ri ḓo ḓivha ri khou thusalea kha hanoni mafhungo. So ndi tshi khou tenda uri muṱanuni ndo mu fhirisa TRI mashudu hu na zwine na khou ṱoḓa u eda kha hedzinoni mbudziso mbili, ndi khou vhona vho Mukona na vhone vha khou ṱoḓa nga u gidima. Ya ṱhaṅwe khotsi a Mutiki zwine nda nga to ḓadzisa ndi mafhungo ane aḽa e ra vha ri tshi khou amba one a uri vho ḓi a ṱahisa zwiṱuku khotsi a Mutiki, ndi mafhungo ane aḽa uri musi hoyu muthu we a vha a tsini na riṋe o ṱuwa, ri fanela uri ri tevhedze aḽa maitele thi zwino aḽa maitele a vha a tshi khou ambiwa vho nga vhahulwane. Wa ḓi wana uri a ṱhaṅwe riṋe ro no aluwaho ro no ḓi nanga zwino na zwiḽa vhunga vhoi vhabebi vha si tsha u nangela uri iwe u khou fanela uri u tshilise hani, nahone nga tshino tshifhinga riṋe ngeno a ri tsha tshila navho, ri navho misi nga misi nga ḓuvha na ḓuvha, ri vho to ita zwiḽa zwo davhidzana navho nga dzi ṱhingo ngo ralo ngo ralo. Fhedzi musi hu na maitele hangei hayani vha ḓi a amba maitele uri hu khou fanela uri hu itiwe hezwi, hu khou fanela uri hu itiwe hezwi, ndi tshipiḓa u ya wa tshi tevhedzela khotsi a Mutiki u sa khou ita zwo vhudzisesa uri mulandu zwa itisa hani, wa ita hetshiḽa tshipiḓa tsha fhira vha vha tshi khou itela iwe muṋe, u vha u tshi khou ḓi thusa iwe muṋe uri hezwi zwithu zwoṱhe murunzi wa houḽa muthu u ṱutshele tshoṱhe. Murunzi wa houḽa muthu u ya u ṱuwa wa bva kha iwe wa wana u si tshena na murunzi na muṱukuṱuku wa houḽa muthu ngo to ralo. Zwino havha na mafhungo ane ṱhaṅwe ro zwi amba hafhanoni musi Rulani o vula tshikhala khotsi a Mutiki, havha na mafhungo haya ane u vha na bono kana na muloro, ndi mafhungo ane o fhambana tshoṱhe na haya ṱhaṅwe ane ra vha ri tshi khou amba ngauri wa vhona muthu o ṱuwaho ṱhaṅwe hu sina mulaedza une wa khou ḓa, hu sina zwine zwa khou itea, u soko dzulela u mu vhona misi yoṱhe a tshi nga o fhiri, a tshi ngo takuwa, u tshi dzhena fhaḽa kamarani wa soko vhona unga ṱhaṅwe u tshe hone hanefhaḽa lufherani lwawe, hu vha hu na zwiṅwe zwine a zwo ngo to tshimbila zwavhuḓi ṱhaṅwe nga heneyo mbulungo. Tshiṅwe tshifhinga khotsi a Mutiki vho amba mafhungo o shandula tshiṅwe na tshiṅwe hanefho lufherani uri u mmbete khouḽa U a swika hune wa bvisiwa wa imiswa na luvhondo milenzhe iḽa ya bvisiwa ha sala zwiḽa zwine ra ri ndi ṱirasi heḽi ḽa nga hafha nṱha ḽa ḓivha ḽi ḽone ḽine ḽi khou dzulwa khaḽo ngo to ralo. Ha vha na mafhungo haya a zwiambaro zwo salaho zwa mufu hu na maitele a hone a fane ane a fanela uri a itiwe musi hoyu mufu a si tsheo ri sa ḓivhi uri vho fhedzisela vha khou fhirisea na kha kha hedzi mbudziso mbili dze dza vha hone. Mafhungo o pfunda khotsi a mutiki vho a kwama u pfunda ha mufumakadzi a u to fana vho ṱhaṅwe na u pfunda tshoṱhe ha muthu ane avha uri ndi wa munna muthu ane a fanela tshivenḓa tshi tsireledza muthu wa mufumakadzi nga nḓila dzoṱhe. Tshiṅwe tshifhinga vhathu vha vhona unga mirero, maambele, maitele a zwithu a nga a na u tsikeledza vhafumakadzi na luthihi. U ḓalesa ha u laya, ha u tsireledza, ha u amba na vhathu vhane vha vha uri ndi vha tshisadzini ndi mafhungo a u funesa havha vhafumakadzi uri vha dzule vhe vhakhethwa, uri vha dzule mivhili yavho i songo kwashekana. Havha vhane vha vha uri ndi madokotela vha amba mafhungo ane a vha uri muthu wa mufumakadzi zwi tshi ḓa vhona kha zwikambi na zwidzidzivhadzi u ya ṱavhanya u tshinyala kana muvhili wawe hoyu u a ṱavhanya hune wa swika hune wa vhaisala zwi tshi khou bva kha uri muvhili wa mufumakadzi wo ḓalesa maḓi ngeno vho wa munna zwi songo ralo. Arali hu no dzhia maliba wa ḓi wana havha vha munna vha kha ḓi tovha vho ima nga milenzhe vha khou tou ravhula vha tshi kha ḓi tou ḓivha na zwa uri hu khou itea mini fhedzi wa mufumakadzi arali a lingedza wa ḓi wana uri zwo tshinyala tshoṱhe nahone maitele awe a zwithu u sala a tshi khou ḓi ṱana nga nḓila ine ha tsha ḓo ṱhonifhea na kha vhathu. Zwino vhafumakadzi vha tsireledziwa nga nḓila yoṱhe zwi tshi ḓa vho na hafha kha mafhungo o pfunda musi mufumakadzi a tshi khou pfunda u fanela uri a pfunde tshifhinga tshilapfhu ngauri arali hangeini murahu khotsi a mutiki ri ḓivha uri vho makhulu wa vho riṋe vho khotsi a vho riṋe vho vha vha na zwiḽa zwine ra ri ndi lufarathonga. Zwino u pfunda havho a hu nga ḓo vhuya ha vuwa u fana na ha muthu wa mufumakadzini wa mufumakadzi u ḓo ḓi pfunda tshifhinga tsho imaho nga uri havha muṋe vha ḓo ḓi pfunda zwo imaho nga uri hu itela uri vha ise phanḓa na uri muḓi u ime nahone lushaka lu ye phanḓa ngo ralo ngo ralo. Tshiṅwe tshifhinga hezwi zwo vha zwi tshi itelwa mini zwo vha zwi tshi itelwa ngori hangeini murahuni u ḓi wana uri ndi vha munna fhedzi vhane vha vha uri mini vha khou shuma zwine zwa amba uri vha nga to ima tshoṱhe mushumoni hafha hayani na zwiḽiwa a zwi nga ḓo vha hone ngori ndi vhone vhane vha vuwa vho vha tshi pala zwa ita uri maitele haaḽa a tshivenḓa a vhe nga nḓila ye a vha a ngaho nga tshetshiḽa tshifhinga. Fhedziha a ṋamusi ndi zwithu zwine vhathu a vha tsha zwi ila a vha tsha zwi lavhelesa. A ṱhaṅwe ḽiṅwe fhungo khotsi a mutiki ḽine ḽa khou nḓela hafha muhumbuloni a ri ri sathu to vha sathu to ṱhaṅwe u ḽi pendela heḽi fhungo ḽe ra vha ri khou amba ngaḽo ri tshi khou fhirisa vhathetshelesi hune ṱhaṅwe vhathetshelesi vha ḓo ṱahisa nga u sumbedza dzi dzitswayo uri vha khou pfha vho fhirisea na kana hani. Ḽiṅwe ḽa fhungo khotsi a mutiki ḽe nda ndi khou ḓo ḽi ṱahisa ndi fhungo ḽa uri musi hoyu mufu o lovha a tshi bva hune a bva hu na mafhungo a uri uyu mufu o lovha nga nḓila ḓe zwi zwi amba nga maanḓa nahone zwi zwi fanela uri zwi iliwe zwi tevhedziwe. Arali mufu o ṱuwa nga mafhungo o thuntshiwa kana u to vhulawa a songo ḓi lwela kana ho vha na dzikhakhathi ngo ralo hafhanoni hu tshi ḓiswa vhulalo hawe ha tshoṱhe a vhu fanela uri vhu swike hafhanoni nḓuni a vhu fanela uri vhu dzhene hafhanoni hune ha vha uri ndi lufherani lwawe ngauri u vha o to vhulawa a nga vha o to thuntshiwa a nga vha o to ṱhavhekanywa ṱhaṅwe nga dzi phanga a lovha a vhu fanela uri vhu dzhene hafhanoni lufherani lwawe ngori zwi vha zwi tshi khou ḓisa mashudu mavhi uri na muṅwe o salaho a re hanefho muṱani a nga ḓi lovha na ene ngo to vhulawa. U a ḓi wana kha miṅwe miṱa khotsi a mutiki musanda vhathetshelesi vha mvelele na maitele u tshi pfha zwi tshi pfhisa vhuṱungu uri vho mukene mukenengene sa vho khotsimuhulu vho vhulawa ngafhi ngafhi kana vho welwa nga khombo ya moḓoro vha lovha. Wa ri vha tshi vhuya hanefha vhulalo hawe vhu tshi vhuisiwa ha dzhena hanefho lufherani wa ḓi wana uri hu si kale kana mpfu dza afho muḓini Vho makhotsimunene kana vha no khou tevhela nga murahu wa ḓi wana uri kuṱutshele kwavho na kone ndi koku kune a ku ngo to ḓa nga nḓila a si ku a si kuṱuwele kune ra amba uri muthu o ḓi to o ḓi to vhaisala ra mu vhona a tshi a tshi lwala u swika hune ra tenda uri hai kha awele ha maṱhupho. Wa ḓi wana uri vhathu vhoṱhe vha khou ṱuwa nga zwigidi vhathu vhoṱhe vha khou ṱuwa ngo to remekanywa zwi tshi khou bva kha uri musi houḽa wo thoma o bvelelwa nga tshiwo hetshi o ḓo swika hune a dzheniswa lufherani hune hu vha ho ḓiswa mafhanza. Zwino nṋe ndi tshi aluwa ndo ḓivha zwori vha fanela uri vha isiwe hangeini hune ha vha uri ndi ndi nnḓa naho hu sa ḓo to vhesa kule vho na hafho hune ha pfhi ndi getheni ho dzhena fhedzi ha vhulalo hovho a vhu fanela uri vhu ime afho getheni hune ha vha khoro yo bva vhu fanela uri vhu ime thungo nyana ngo to ralo hu ṱhonifha avha vho salaho uri vha songo welwa vho nga mafhanza a no fana na hayo khotsi a mutiki. Ndo to ri ndi ḽi fhirise ri sathu ḽi hangwa ngori u ḓi wana uri maitele aya vhathu vha fhaḽa muḓini vhoṱhe vha ṱuwa ngo remiwa muṅwe o to thuntshiwa muṅwe o to rwiwa u swika a tshi lovha zwi tshi khou bva kha uri a vha khou ila u ḓisa hovhu vhulalo nga ngomu hanefha muḓini hune vha vha khou ḓisa mafhanza eneo khotsi a mutiki. Ndi ndi khou livhuwa khotsi a mutiki ṱhaṅwe vha ḓo vha ḓo vha ḓo namba vha ṱanganedza na musanda nda. Nda nda ndo livhuwa ndo livhuwa Mashudu u ḽi ṱalutshedza heḽinoni nḓila nga vhuphara ndi tshi khou tenda zwori na havhanoni vhavhudzisi vho fhirisea vho fhirisea malugana na hedzi mbudziso dze vha vha vho ralo u vhudzisa. Musanda Tshivhase ḽo kovhela. Na madekwana avhuḓi khotsi mpha na mutiki. Vho ṱwa hani? Hai ro ro ṱwa zwavhuḓi ndi ndi lumelisa na vho Mashudu. E pfarelo ndo ri lengi nyana u swika. Hai hai vho farelwa musanda vho farelwa musanda fhungo kheḽo. Ndi ndi khou livhuwa khotsi mpha na mutiki ndi lumelise na vhathetshelesi vhoṱhe. Fhungo ḽa zwila hu iliwa mini hu iliwa lini ndi vho nnyi vha no ila nahone zwi tshi iteliwa mini. Ṱhamusi khotsi mpha na mutiki kha vha ntendele ndi sendamele kha vhafumakadzi. Tshifhinga tshinzhi ndo pfha vho Mashudu vha tshi khou amba uri zwinzhi zwi itelwa u tsireledza vhafumakadzi, na nṋe kha vha ntendele ndi ye ndi fare vho kha sia ḽeneḽi ḽa vhafumakadzi na zwiila zwavho. Musanda, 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 musanda uri vha sa nkhakhise kha mudzedze we nda u fara vha khou ḽi fara kha vhafumakadzi ri tshi khou ṱuwa nga lufu ri vha songo dzhena zwi kha zwiṅwe ri kha ḓi tsa nga uḽo nga lufu ngori ndi khou itela uri na musi arali ri tshi ḓo vha na zwipiḓa zwi no khou tevhela ri songo ṱanganyisa ri ḓo ṱuwa nga lufu ra ṱuwa nga mudzadze ra ṱuwa nga mini nga u ralo nga u ralo. Ndi to sa ḓivha uri a thi nga ḓo amba zwo no ambiwaho ngauri zwanga khotsi mpha na mutiki zwo vha zwo sandamela kha kha muimana na na mudzadze. Hai arali vha khou a vha ḽi a vha ḽi gadze ngo ralo a vha ḽi gadze ngo ralo ngori ndi khou ndi khou ṱoḓa uri heinoni kholomo ri to i ḽa zwavhuḓi ngori ndi khou ndi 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 a ḽi ḓivha heḽinoni fhungo ḽo ḓalesa mafhungo manzhi. That's why ndo ri a ri a ri tse naḽo zwavhuḓi ri ri ḓo swika na hanefho ngori hu na mafhungo manzhi kha mudzadze hu na mafhungo manzhi kha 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 musi musi a muthu a muimana na mini so zwino ri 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 ḓo swika hu tovha ni khaedu ine nda vha nayo ndi uri ndi na vhuṱanzi zwo ri a ri nga swiki ṋamusi hezwo ndi tovha na vhuṱanzi zwo ri a ri nga swiki ṋamusi mara ri ri tshi ḓo swika ndi tshi khou tenda zwo ri mashudu ni ḓo ri tendela uri heyi heḽinoni fhungo ri tshi ḓo vha na zwipiḓa ṱhamusi zwine zwi nga ḓi swika zwivhili kana zwa swika zwiraru ngori ndi khou sedza u ṱanḓavhuwa haḽo heḽinoni fhungo ri ḓo tea uri ri ḽi ambe ṱhamusi maḓuvha o no swika mavhili na mararu nga u to ralo. Ngori zwa zwino sa zwe ra ri khou ambisa zwone musanda ra ri khou ḓi gidima ri khou gidima ri afha lufuni musi hu na lufu musi hu na mbulungo hu na tshiwo tsho waho hafhanoni muḓini ndi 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 hezwi ṱhamusi zwine vha khou ndi vhuwe mudzedze une ra khou tshimbila hone ri tshi khou isa phanḓa futhi havha na mafhungo musanda mashudu mafhungo a zwiḽiwa mafhungo a zwiḽiwa. Tshivenḓa tshi sumbedzisa uri Zwi a ila nga Tshivenḓa zwi a ila uri naho muthu a tshi khou lila a sa ṋewe zwiḽiwa, ngori thi vhathu vha mbo ḓi ri muthu a tshi khou lila ni nga si a ni tea u mufha zwiḽiwa. Hounoni muthu u a tea uri a fhiwe zwiḽiwa, ri songo hangwa zwa uri kha ḓi amba nga fhungo ḽiḽia ḽine musi ho ralo u mufumakadzi o ṱuwelwa nga munna wawe. Hanefha vha sumbedzisa uri mashudu a si muthu muṅwe na muṅwe musanda o no tea u bikela hoyunoni tshilikadzi. He tshilikadzi a i sokou tou bikeliwa nga muthu muṅwe na muṅwe, hu pfhi hu a waniwa muthu hanefho kha shaka a vha ene ane a bikela hounoni mulidzi zwiḽiwa, hu u itela uri vhathu vha songo mu ṋea, vha songo ṋea tshilikadzi na zwiḽiwa zwi si zwa vhukuma, ngori vhathu vha khou ri songo vhathu vha khou ḽisiwa hanefha dzi hanefha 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 dzimbulungoni nga u to ralo, ngori thi hu avha na mafhungo a u lwela dzone ndaka na mini nga u to ralo, ho wana vhathu vha tshi mbo ḓi guma vha tshi khou ṋea hounoni tshilikadzi zwiḽiwa zwi si zwa vhukuma. Zwiḽiwa zwi si zwa vhukuma vha khou ḓi to amba vho uri zwiḽiwa zwine ṱhamusi wa wana muthu a tshi khou ralo u ḽisiwa dzi milimo milimo nga u to ralo, dzi poison nga u to ralo. Hapfi na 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 onoyu wa mulidzi u fanela u ḽa zwiḽiwa zwine zwa ḓa nga mubikeli wawe fhedzi. Ni songo vhona, ni songo dzhia uri u vha a khou ni ṱongela hounoni muthu musi a tshi ḓo hana ini ni tshi khou mufha zwiḽiwa, ngauri hounoni muthu u vha a tshi khou itiswa ngori ndi mvelele, nga mvelele ya vhoriṋe ha tea u sokou tou ṱanganedza zwiḽiwa zwine zwa vha zwi khou sokou tou bva nga kha muthu muṅwe na muṅwe. U vha o vhudziwa upfhi ene zwiḽiwa zwawe, zwi amba uri o rali a ele u ḓo vhudziwa upfhi ene zwiḽiwa zwo muthu ano khou muṱhogomela zwi tshi ḓa kha zwiḽiwa ndi murathu wawe, zwi amba uri u ḽa zwiḽiwa zwine zwi khou ḓisiwa nga murathu wawe fhedzi, ha dzhii zwiḽiwa zwi no khou bva kha muṅwe muthu. Vha sumbedza uri nga matsheloni zwi amba uri ndi muthu ane u tea u vha muthu ane u tea u ṋewa zwithu zwi no nga zwi mikapu na dzi tie na na vhuswa nga na tshisevho nga masiari na nga madekwana nga u to ralo. Mashudu thi ḓivhi zwori hezwinoni zwi kha ḓi itiwa, a thi tsha zwi vhona hezwi musanda zwa mulamboni. Musi mbulungo yo fhela hu avha na uya mulamboni, wa iwa mulamboni mashudu mbulungo yo fhela. Mbulungo yo vha ṋamusi, matshelo ri tshi vuwa ri a vuwa haiwa mulamboni, ende hu tshi iwa mulamboni kanzhisa hu ṱuwiwa ndi ni ḓo wana hu vhomaine ha dovha hafhu ha vha na vhakegulu, hu ṱuwa na vhomaine na vhakegulu, zwi amba uri heyi tshilikadzi i ṱuwa na vhomaine na vhakegulu hangeini mulamboni, hune ha sumbedzisiwa upfhi maine mushumo wawe une a vha khou ita zwone ndi u ṱambisa murunzi hafhanoni kha u ṱambisa murunzi wa munna wawe. Hounoni mufumakadzi u tshirunzi hetshiḽani tsha munna wawe tshi tea u bvisiwa mashudu, tshi tea u bvisiwa. U vha u khou mushumo wa maine ndi u mu ṱambisa tshirunzi hetshinoni tshine a vha natsho tsha munna wawe o ri siaho hounoni wa tshilikadzi. Ha sumbedziwa vhakegulu, vhakegulu mushumo wawe hu vha hu u kaidza na u sumbedza nga ha zwiila zwine mulidzi a sa faneli u zwi pfuka. Zwi amba uri vha vha khou mu vhudza nga zwiila zwine hezwinoni ha tea u zwi pfuka mashudu. Hanefha ndi hone hune vha mu vhudza nga milayo ya zwiila izwi, vha mu kaidza na uri musi muthu o lovhelwa nga munna ha tshimbili a tshi dzhiela vhaṅwe vhanna vhawe, ngori ri a ḓi zwi vhona hezwinoni zwithu zwi khou itea. Ndi uri hu vha hu na vhakegulu vha vha vho to yela ndayo zwavhuḓi vhuḓi, vha sumbedza uri ene u fanela u sedza vha vhuhadzi hawe hounoni muthu nga Tshivenḓa, ngori vha tenda uri ndi vhone vhane vha ḓo mu vhudza uri a ite mini musi tshishika tshi tshi bva, ngori heḽinoni ḽi a ḓisa khakhathi nyana, ḽi a ḓisa nyana khakhathi mashudu heḽinoni ḽori ngori vha vhuhadzi ndi vhone vhane vha tea u mu sumba nḓila hounoni hounoni tshilikadzi ya yo salaho nga murahu musi tshishika tsho no bva. A zwi itiwi, a sokou tou thoma u sokou tou mbo ḓi sokou tou ḓala ḓala tshiṱaraṱa hounoni muthu na musi tshishika tshi sathu bva. Vha sumbedza uri musi tshishika tshi tshi bva vha mu vhudza nga vha mu vhudza nga lutendo lune lwa vha hone kha Tshivenḓa uri mufumakadzi o siwaho nga munna wawe ha ngo fanela u funa muṅwe munna nga nnḓa kha lushaka lwa vha munna wawe. That's why ndi tshi ri heḽi zwino vhathu vhanzhi vha vha na thaidzo naḽo, vha vha na thaidzo naḽo mashudu, ngori thi afhanoni sa zwe nda ndi khou ambisa ndi fhaḽa hune mashudu na ḓo wana musanda hu tshi ḓo mbo ḓi pfhi a zwi amba uri hoyu u ḓo sala a tshi malwa nga nga mukomana nga u to ralo, kana u ḓo malwa nga muṅwe wa shaka nga u to ralo. Ndi zwithu zwine ro ḓi aluwa ri tshi khou ḓi zwi vhona hezwinoni zwithu zwi tshi khou itea. Ende vha tshi isa phanḓa vha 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 khou sumbedza uri hezwinoni ende mashudu ndi zwithu zwine a ri tsha zwi tevhedzela na zwone, uri thundu ya mufu a i shumisiwi tshishika tshi sathu bva. Hu nga vha dzi goloi dzawe, hu nga vha mini, a zwi kwamiwi. Ndi hafhaḽa hune na wana uri dzi goloi dzi a pakiwa mashudu dza mufu, na musi ni tshi khou tou pfhi ni khou tea u shuma, na musi mufu ri tshi khou zwi ḓivha zwa uri o sia goloi ya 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 baki ya luṱanḓala ine ṱhamusi vho ni khou tea uri ni i shumise u ka maḓi kha zwa ni khou dzudzanya mbulungo yawe, a ni tei a zwi ni tea u tou ṱuwa na to ya na to hira, ni tea u tou namba na to hira. Goloi ya mufu a i, thundu ya mufu a i shumisiwi, a i shumisiwi thundu ya mufu u vhuya u swika tshishika tshi tshi bviswa. Thundu dzawe, zwiambaro zwawe ri a zwi dzhia zwino wana zwo puteliwa nga laga, a zwi a zwi ndi uri zwa zwino ni ḓo wana muthu o ḓi ambara na nga ḓuvha ḽa mbulungo, muthu o dzhia o swika hanefhaḽa mashudu a dzhia na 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 thundu ya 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 o dzhia na badzhi ino dzhia na badzhi ya mufu no ambara haningei, no ambara haningei no dzhavhela, ndi uri no naka badi nga thundu ya mufu. Na pfa ra pfa ri sa pfesesi uku kuitele. Wo wana goloi dza mufu dzi khou tsa dzi tshi gonya musanda nga tshifhinga tsha dzimbulungo. Zwithu zwa vho riṋe zwi sa tsha tshimbila ra sumba vhaloi. Hu no uri ri khou tou vha vhathu vhane ri khou ḓi lowa riṋe vhaṋe, ri khou ḓi lowa riṋe vhaṋe. Thundu ya mufu i tea u lindela tshishika tshi tshi bva, hezwinoni tsho no bviswa tshishakani ha kona u vha hone hune ha ri a kona u dzulavho vhathu vha vhona zwori zwifhio zwi ya gai, zwifhio zwa ya gai, nga u to ralo nga u to ralo. Mashudu. Ndi ḽone nga maanḓa khotsi a Mutiki. A zwo ngo tsha tou ralo ano maḓuvha, wa zwi vhona uri ho no vha na ṱhahelelo, wa wana vhathu vha tshi vho fara na thundu dza mufu nga nḓila ine zwi sala zwi songo tsha naka. Fhedzi mafhanza khotsi a Mutiki a ḓa kha vhenevha vhane vha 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 tshi khou zwi tendelela, vha tshi khou ralo u zwi shumisa nga iyo nḓila. Tshiṅwe tshifhinga wa ḓi wana uri na kushumisele kwa hone ndi kushumisele koku kune a ku tsha ṱhonifha. Ṱhaṅwe khotsi a Mutiki ḽiṅwe ḽine nda nga tori ndi ḽi khwaṱhisedze heḽi fhungo ḽa uri musi uyu wa mufumakadzi o lovhelwa o no sala e tshilikadzi, hu tshi pfhi u fanela u malwa nga khotsi muhulu kana nga khotsi munene henefho muḓini, kanzhi zwi vha zwi tshi khou itelwa mini? Zwi vha zwi tshi itelwa uri holu lupfumo lune mufu vho lu sia lu fanela uri lu vhe lu lwa hanefho lu lwa muṱani, ngauri hoyu mufumakadzi arali a nga vhuya a ṱuwa a ya wana muṅwe muthu hangei nnḓa, lupfumo kana ifa heḽi ḽe ḽa seiwa ḽe ḽa siwa nga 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 mufu, zwi amba uri ḽi khou phusukana na vhana wa ḓi wana uri mini a hu tshena tshine vha ḓo vhanḓa. Fhedzi arali khotsi a Mutiki zwi zwa henefho hayani, ḽi ḽa u fhondo u nga si ṱhuvhe ḽi tshi zhamba, u ḓo fanela uri u zwi londote, u ḓo fanela uri u zwi fare zwavhuḓi. Vhakale vho makhulu vhashu vho vha vha tshi itela uri hezwo zwithu zwoṱhe, thakha yoṱhe yo salaho, hu nga vha dzikholomo, hu nga vha zwifuwo zwifhio na zwifhio, hu nga vha dzigoloi, hu nga vha nnḓu, khotsi a Mutiki, zwo vha zwi tshi sala zwo tsireledzea, zwo farea zwavhuḓi hanefho hayani. U a zwi vhona zwo uri vhathu havha vhane vha vho uri ndi vhomakhulu wa vho riṋe vho vha vha tshi itela zwenezwo. Fhedzi ṋamusi wa mufumakadzi u ḓo ḓi fhindula a tshi khou ḓi fhindula vhathu vhoṱhe hanefhaḽa, amba ndi funa ane nda funa nahone ndi ḓo ḓi mala ane nda funa. Ṱhaṅwe vhaṅwe vha ṱhaṅwe vhomakhulu vha tshi khou ḓi ralo u laya vha tshi khou ḓisa vho yeyo tsivhudzo, u wana vha tshi thudzelwa kule hangeini ngo ralo ngo ralo, wa ḓi wana muthu a tshi ḓi dovha a ene ane a lila, kana wa wana vhana vhaḽa vho no sala ṱhaṅwe vhe kha thambulo ine thambulo yone a i tsha takadza. Ho no vha vho malume, ho no vha vho makhulu vhane vha ḓo fanela uri vha londote ene vha vhaḓuhulu, kana wa wana uri iḽa ndaka yoṱhe yo no rengiswa khotsi a Mutiki, dzigoloi dzoṱhe, tshiṅwe na tshiṅwe tsho no rengiswa. Ṱhaṅwe vhathu vho no humbula uri vha pfulutshele vho ṱhaṅwe na kha ḽiṅwe shango hune vha ḓo vha vha khou thoma zwiswa, ngauri thi zwino hu ḓivha vho uri no sainiwa ho ḓi sainiwa ngo ralo ngo ralo. Fhedzi vhahulwane vho vha vha tshi itela uri heyi ndalama yoṱhe, heyi thakha yoṱhe i sale i henefha muṱani, hu si uri vhone vha khou ṱoḓa u i vhanga kana vha i shumise, hu itela uri lupfumo lu songo phusukana lwa ṱuwa lwa ḽiwa nga vhatsinda, ngeno hu na vhane vha vha hayani vhane vha fanela uri vha ise phanḓa no londota yeneyo ndaka. Khotsi a Mutiki. Hai, ndi khou livhuwa, ndi khou livhuwa Mashudu. Ngori sa zwe nda ambisa zwone nda ri hezwinoni zwiila zwoṱhe Mashudu hu vha hu na zwine vha vho sedza zwone, zwi vha zwi na zwine zwa vha zwo itelwa zwone, zwi vha zwi songo sokou tou itelwa vho u bva mulanduni. A thi ḓivhi musanda hu na ḽine vha khou ṱoḓa u ḓadzisa musi Mashudu amba ngo to rali. Ndi khou livhuwa khotsi Mpho na Mutiki. Ṱhaṅwe ḽine nda khou ri ndi ḽi kwame ndi heḽi ḽa luselo khotsi Mpho na Mutiki. Luselo lu hwalwa kana luselo lu vhewa ṱhohoni ya mufumakadzi ufhio khotsi Mpho na Mutiki? Ndo pfa vha tshi khou ṱalutshedza fhungo ḽa mulambo, fhungo ḽa vhomaine, fhungo ḽa vhakegulu, ḽine heḽo ḓuvha nga ḽone ḽine vha to zwi amba khwine vha ri ndi ḓuvha ḽa vhakegulu. Ndi hone hafho hune tshilikadzi ya ḓo kona u vhuya i tshi vho hwala luselo kha ṱhoho. Mufumakadzi a songo lovhelwaho ha hwali luselo kha ṱhoho khotsi Mpho na Mutiki. Ṱhaṅwe ndi heḽo nda vha ndi khou ri ndi ḽi pfukise. Khezwo ḽi khou vhuya hanefhaḽa kha uri afha na hafhanoni nḓuni ine ha vha ho dzula heinoni tshilikadzi ya vho riṋe, vha no dzula navho ye ndi vhane na vhone vha vha vho lovheliwa. Musanda ndi u dzula na vho lovheliwa vhane vha ḓivha vhuṱungu vhune hounoni a khou fhira khaho, vha ḓivha vhuṱungu vhune hounoni a vha a tshi khou ralo, tshilikadzi ya vha i tshi khou ralo u ṱangana nao. Zwiṅwe tshiṅwe tsha tshiṅwe zwiṅwe zwa maitele ano ane a vha hone hafhanoni ndi mafhungo a u paululwa mavhudzi. Tshilikadzi musi mbulungo yo no fhela Mashudu hu sumbedziswa upfhi na ene u ya paululiwa hanoni mavhudzi, wa mbo ḓi wanwa luare nga u to ralo. Ngori kha Tshivenḓa tsha vho riṋe ri tshi tenda zwori hezwinoni hanoni mavhudzi a tshi dovha hafhu a tshi mela zwi vha zwi khou sumbedzisa hone vhutshilo vhuswa, zwi khou sumbedzisa zwori zwa zwino zwi vha zwi khou sumbedza uri zwi amba uri na ene hounoni muthu ono vha vho kha nḓila vho ya u fhola nga u to ralo. So zwino na mufumakadzi a zwi u paululwa mavhudzi a zwi gumi kha vhana fhedzi, a zwi gumi kha vhana fhedzi. Zwiḽa zwe ra ri tshi thoma u amba ngei ri khou ḓi amba zwiila zwa lufu, u sumbedza uri vhana vha a paululiwa mavhudzi nga u to ralo nga u to ralo. So zwi amba uri na hounoni wa tshilikadzi u a ralo u paululwa hanoni mavhudzi u itela uri hezwinoni a tshi khou mela hanoni maṅwe maswa zwa vha zwi tshi khou sumbedza uri hai vhutshilo vhuswa vhu khou thoma. Tshiṅwe tsha zwiila Mashudu na musanda tshine ra vha natsho hapfi kha zwiila zwa Tshivenḓa hu na lutendo lwa uri mufumakadzi o ambaraho, ri songo hangwa zwa uri avhanoni mufumakadzi a tshi khou o ṱuwelwa u ambadzwa nguvho ntswu, u ambadzwa nguvho ntswu kana ambadzwa miṅwenda yo shandiwa, zwi tshi khou bva khori zwi ḓo bva khori vha muṱa vha khou ṱoḓa ita zwifhio. U ambadziwa nguvho ntswu kana ambadziwa miṅwenda yo shandiwa, mara vha sumbedza uri hounoni mufumakadzi musi o ambara hezwinoni zwiambaro zwitswu, o ambara hedzinoni nguvho ntswu, tsho thoma zwi a ila khae, ha tei u sokou gidima gidima a tshi ya miḓini ya vhathu, ha tei u sokou gidima gidima a tshi ya miḓini ya vhathu a tshi kha ḓi vha o ambara zwiambaro zwitswu. Vha sumbedzisa futhi uri kha zwiila zwa Tshivenḓa hu na lutendo lwa uri mufumakadzi o ambara zwiambaro zwitswu zwa lufu ha ngo fanela u ṋea vhathu zwiḽiwa vhe vha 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 siho ḓuvha ḽa mbulungo. Mashudu a songo thoma a vha ṋea thoro dza muṋo, a thoma a dzi swoṱa nga zwanḓa zwawe. Arali vhathu vha hone vha ḽa zwiḽiwa izwo vha songo thoma vha ḽa hedzini hounoni muṋo, vhathu vha hone hu sumbedziswa zwori ndi zwiḽa zwine vha ḓo ḓi wana vhone vho zwimbelwa lune vha ḓo pfa thumbu heinoni yo ḓala muya nga u to ralo. So ndi zwiṅwe zwa zwiila zwine ra khou zwi wana zwo livhana na musi ho ralo ro ralo u ṱuwelwa nga muthu Mufumakadzi o ṱuwelwa nga munna wawe nga u to ralo. Mashudu. Ndi khou livhuwa khotsi a Mutiki, ndi fhungo ḽi ḽa ndeme nga maanḓesesa. Ṱhaṅwe vhaṅwe vhathu khotsi a Mutiki vha nga ḓi vha vha na mbudziso ya uri ngani mulamboni, ngani hu tshi fanela uri hu ṱuwiwe na maine wa muṱa kana wa muḓini honoyo hu iwe mulamboni. Arali vhone vha nga lavhelesa mulambo, maḓi a vha a tshi khou elela misi yoṱhe vhusiku na masiari, nahone arali vhone vha nga ya mulamboni vha swika vha panga tshanḓa kana mulenzhe vha u bvisa vha tshi humisela houḽa mulenzhe kana tshenetshiḽa tshanḓa tshe vha vha vho tshi panga hafhaḽa maḓini, a vha vhi vha khou kwama haneaḽa maḓi mathihi, haaḽa maḓi a vha o no elela o no ṱuwa o no fhira. Zwine zwa amba uri musi hu tshi bviswa hoyu murunzi kana honoyo muya une wa vha kana hoyo murunzi une wa vha wo ambarela hoyo muthu, ngori ri vha tshi khou amba uri vhathu ndi ṋama nthihi kana ndi tshithu tshithihi, zwi amba uri u tshi bvisiwa u khou ṱuwa wo elela u sa khou dovha hafhu wa ima henefho fhethu huthihi, ngauri mulambo u vha u tshi khou elela misi nga misi, nahone maḓi ane a ḓo vha a khou vha swikela musi vhe mulamboni a si maḓi o imaho, a si maḓi mathihi, ndi maḓi ane a vha a tshi khou ralo fhiruludza. Ṱhaṅwe khotsi a Mutiki naho ḽi si fhungo ḽa ḓuvha, u nga zwi amba uri a si zwoṱhe zwine vhone vha fanela uri vha sokou zwi ita ita hu mulamboni, a si tshiṅwe na tshiṅwe, a si maḓi maṅwe na maṅwe ane vhone vha sokou fanela uri ndi a mulambo hoyu vhone vha swika vha nwa, ngauri ndi zwinzhi zwine zwa itwa mulamboni. Vha vhambedzi midzimu yavho i maḓini, ngo ralo ngo ralo, fhedzi vho ḽa maḓi ri ḓo ḓi ḽi kwama ḽiṅwe ḓuvha. Hu na mbudziso khotsi a Mutiki i no khou ri hu na zwithu zwine zwa tea u itiwa arali muthu a ṱangana na khombo ya lufhanga, tshigidi kana khombo ya goloi, fhedzi a si lovhe. Muthetshelesi afha a tshi dovha ṱahisa a ri arali zwi hone hu fanela u itwa mini? Mbudziso khotsi a Mutiki kheyo i no khou ḓa kha mvelele na maitele. Mashudu, ndi ḓo shavha u zwifha nga maanḓesa a tshi khou amba uri muthu hone a songo lovha, a ri ye mapholisani, a ri sokou tou vula mulandu ngori ndi arali a songo lovha ri a thi tu ṱangana na maitele a hone ane a pfhi u vhone vho ḓi tou ṱangana na khombo vhutshilo havho a vhu ngo dzhiiwa, ngori vhunzhi ha zwithu u wana uri ndi zwithu zwine zwi itea arali vhutshilo ha muthu ho dzhiiwa. Mashudu a thi ḓivhi ṱhamusi vho mukona unga vhona zwiṅwe zwine vha ḓivha. Mashudu nṋe hafho ai ahuna zwine nda zwi ḓivha zwine hapfhi ṱhamusi zwi a tea u itiwa. Musanda. Ndi khou livhuwa khotsi a mpha na Mutiki na vho Mashudu. Khamusi muthu onoyo tshine nda nga to amba ndi tsha uri kha yo bvisiwa, thi ḓivhi zwa uri vhaṅwe vha zwi vhidza tsira na, ma vhaṅwe vha ri ndi mini ya vho Mashudu ḽi a dzina ḽi khou ṱuwa. Ehe ndi zwine ṱhamusi kha yo vhonana na vho maine vha muṱanzwe u itela dzina ḽa hone ḽi khou ṱuwa, fhedzi ai kha yo ṱanzwiwa khotsi a mpha na Mutiki. Ya ndi ḽiṅwe ḽa fhungo khotsi a Mutiki vhe vhe ḽe nda ri ndi nga ḽi ṱahisa ḽe ḽa ambiwa nga musanda. Kanzhi khotsi a Mutiki zwi dovha hafhu zwa humela murahu hangeini u ḓi wana ṱhaṅwe hoyu muthu a tshi welwa nga khombo na khombo, wa wana uri ṱhaṅwe a tshi khou bva u wana khombo ya moḓoro kana nga tshiendedzi, wa vho pfha uri ngori ndi muthu ane a ḓi ita a tshi dzhia vho maliba hu mafheloni a vhege, wa pfha u tshi pfhi a tshi khou bva u welwa nga iḽa khombo o no vhuya ngei vhuongeloni o no rwiwa nga boḓelo afho ṱhaṅwe sosani ḽa tsini, a tshi to fhola ri kha ḓi ri izwi ndi izwi ha vho pfhi o ṱhavhiwa. Ṱhaṅwe muthu o mu ṱhavhaho o to o to hopila hoyo we a vha a tshi pondwa lufhanga lwa vho swika khae wa zwi vhona zwori hoyo muthu o no vha na na mafhanza ndi henefho hune musanda vha khou amba uri hai muthu hoyo kha swike hune a a dzula na hafha vha hayani a ambe uri iyi khombo iyi izwi zwine nda khou ṱangana nazwo zwo khakhea ngafhi ngani ndi tshi kha ḓi tshila ndo rali zwi amba uri hu na zwine maine vha afho muḓini vha ḓo fanela uri vha zwi ite vha tshi itela hoyo muthu dzi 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 a posiwa fhasi arali zwi songo ralo u ya ya makhadzi makhadzi vha phase khotsi a mutiki vha shele maḓi fhasi tshiṅwe tshifhinga a hu itiwe mushumo. Arali vha zwi humbula khotsi a mutiki kha ndi ḓo dovha nda amba uri kha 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 tshikhala tshe Rulani a vha o tshi vula a tshi khou ri tshi khou amba nga nga ha mafhungo vha amba khotsi a mutiki uri munna u bebela muṅwe wa ḓi wana ṱhaṅwe hoyo muthu e si ṱhoho ya hafho muḓini zwine zwa amba uri vhahulwane vha tshi ḓi mu vhona vha mu ṱanganedza zwezwi vha tshi khou ralo mu khusela khotsi a mutiki vha ḓi zwi vhona zwori hai heyi a si ṱhoho ya fhano. Musi vho zwi vhona-ha, vho ita mini ngazwo? Ṱhaṅwe arali hu si na zwe vha ita khotsi a Mutiki a u vhe na mushumo wa uri heyi ṱhoho, heḽi ranga, ḽi sumiwe, a ṱanganedzwe kha midzimu ya hafho muḓini hu itela uri mini, vha mu lwele-vho, vha mu tsireledze-vho, a vhe na mushumo a pfe o ṱanganedziwa e muḓini ngauri u a wana uri mafhanza hayo a khou ḓa nga mafhungo a uri mini, ha ngo ṱanganedzwa, u kha ḓi wela ṱhaṅwe kha vhannḓa, hafha hune ha ngo ṱanganedzwa hone vho mu pfuralela. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓa zwe musanda vha amba uri hai a iwe ha vhomaine arali zwi songo ralo a hu vhe na mushumo makhadzi vha shele fola fhasi hu itela uri na ene a ṱanganedziwe vha mu tsireledze-vho zwi mu nakele a rotholelwe a sa vhaṅwe vhana vhe henefho muḓini ndi ndi hezwo zwiṱuku zwine nda nga to zwi fhirisa ndi tshi khou fulufhela uri muthetshelesi u ḓo vha o o fhirisea ndi tshi khou livhuwa khotsi a mutiki na musanda. Hezwo ndi khou livhuwa vhashumisani ndi khou livhuwa vhashumisani ndi tshi khou tenda vho uri na hoyu o vhudzisaho ndi tshi khou pfhesesa uri u ḓo vha o fhirisea u ḓo vha o fhirisea uri a ri khezwo upfhi a ri ye ri tshi ṱambe tshi bvisiwe hetshinoni tshinyama a ri ye ḽi kho ḓi dovha hafhu ḽa vhuya haningei kha Rulani a ri ye ri ralo hu phaseliwe mani hu phaseliwe. Tshiṅwe tshifhinga mashudu na u dovha hafhu ngori u a wana zwiṅwe zwi tshi khou itiswa vho na nga na nga nndwa ine yavha vhukati ha ha vhadzimu vhadzimu vha hangei ha hawe ha vhukuma na vhadzimu vha hafha huswa hu tshi khou vha na u sa anḓana hu tshi khou vha na u sa anḓana vha tshi khou mu lwela hounoni hounoni muthu so zwi amba uri nga maanḓesa hafhanoni hune ra khou amba nga he kha nga mutupo zwi amba uri arali zwi tshi konadzea a ri ye ri ambe navho vhu vhu vhuraru ndi vhararu zwi amba uri vha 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 vhararu. Vhuraru kana vhararu vhuraru havho havhanoni vhathu ri sumbedzise kha vhaḽa vho vhane ro dzhia kha ro dzhia ṱhoho yavho na haningei vho ri ḓi ri pfumedzane navho ri pfumedzane ri ite tshipfumedzano na havhanoni vha ri ri wane ri wane thendelo mashudu u itela uri hounoni ṅwana na ene a vhe na mulalo. A vhe na mulalo hu sa vhe na hedzinoni dzikhakhathi na hounoni u kokodza kokodza kokodzana nga u to ralo so ndi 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 ḽone ḽine vhashumisani na khou ralo u ḽi dzinginya u tshi khou tea uri u valise heḽinoni ḽa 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 nthuni ḽa musi ho lovhelwa hounoni wa mufumakadzi vha dovha hafhu vha sumbedzisa uri tshilikadzi mashudu na na musanda i tea u lilela munna wayo ṅwaha woṱhe. Ṅwaha woṱhe mara ano maḓuvha vhathu vha zwa ano maḓuvha zwa ano maḓuvha zwi a tshuwisa muthu hu sathu fhela na ṅwaha o no vha na muthu o no vha na muthu tshilikadzi yo no vha na muthu zwithu zwa zwa ano maḓuvha u ḓo pfha u sa pfhesesi uri na fhethu hu khou itea mini ngori tshilikadzi nga tshivenḓa tsha vhoriṋe ṅwaha woṱhe u tea u fhedza ṅwaha woṱhe i tshi khou lilela i tshi khou ilela munna wayo vheiwe ṱhamusi a ni pfhesesi hu tshipfi u ila hu vha hu khou ambiwa mini u ila hu vha ri khou ila tshithu tshiṅwe na tshiṅwe mara zwino wo vho wana muthu ndi khou amba uri rulani Hu vha hu khou itiwa tshithu tshiṅwe na tshiṅwe, a hu tsha dzheniwa nḓuni, a hu tsha itiwa mini mini, mara tshilikadzi kheni khou sokou tou i wana i vho bva na dzi, hu vho bviwa na hu khou ḽiwa na zwiḽiwa, ho dzulwa dzi hanefha dzi mavhengeleni o rengisa zwiḽiwa na vho nyinyi na vho tshikunyokoṱilwa hanefhaḽa na mini. Ho ambariwa na zwitswu, ho ambariwa na zwitswu. Thi zwa zwino zwi vha zwo ambariwa zwi tshi tonga zwithu zwine zwi kha fesheni kana ndi uri na wana ho ambariwa na zwitswu, ndi uri nṋe a ri tsha ḓivha. Ndi tshilikadzi, tshilikadzi i tea u lilela u ilela munna wayo ṅwaha woṱhe, vhana vhana na vha muṱa vha tshi tea u ilela khotsi avho kana khaladzi avho kana murathu wavho kana mukomana wavho tshifhinga tshi no swika miṅwedzi miraru, tshifhinga tshine tshi a swika miṅwedzi miraru nga u to ralo. Vha ri khou kwama heḽinoni fhungo ḽa zwiila zwine zwa vha zwi tshi khou ṱumana na musi hoyu wa mufumakadzi o ṱutshelwa nga munna wawe, o ṱutshelwa nga munna wawe hounoni wa mufumakadzi. Ro lingedza ro lingedza nda khou ri a ri nga ḽi fhedzi, habe ndi luṱa holunoni luṱa, mara ndi khou pfha uri mara ri kha ḓi ya phanḓa, ri kha ḓi ya phanḓa, lwendo lu kha ḓi vha lulapfhu. Rulani ḽo kovhela khotsi a Mutiki Rulani Mashudu, ndi khou pfala. Mashudu Rulani a thi mu pfi nṋe, ende u ḓo vha u khou amba badi, ende nṋe a thi A vha ri ndise ndi vhuye. Ha khou ḽa o disconnect kha nṋe, ndi khou vhona a tshi khou ngalangala. Mashudu ya o vha a tshi khou pfala zwavhuḓi nga maanḓesesa, u ḓo dovha hafhu a vha na riṋe. A ṱhaṅwe khotsi a Mutiki ri tshi khou lavhelesa tshifhinga hafhanoni, u nga ri u tshi pendela wa amba fhungo ḽa uri zwiila ndi zwa ndeme, zwiila hu na zwine zwa amba. Ṱhaṅwe ndi nga to dovha nda to dodombedza kana u to humbudza vhathu zwe nda amba ri tshi takuwa. Ndo amba fhungo ḽa uri nḓila i vhudziswa vha re phanḓa. Musi muthu a ngei phanḓa, vha re phanḓa ndi vhahulwane kha riṋe. Musi muthu a ngei phanḓa u a kona u amba uri holu lwendo uri ni lu swike zwavhuḓi, ni swike hafha hune nṋe nda vha hone, hu tshi ambwa mafhungo o hulisa vhabebi, o hulisa hafha vhane vha vha vhahulwane, uri vha swike hafhaḽa hune vha vha, hu na lwendo lune vho lu tshimbila. Ndi zwine ra amba uri u thivhela kana u dzivhela zwi fhirisa u to ilafha, ngauri u ilafha u nga wana zwi tshi vho dzhia tshifhinga tshilapfhu uri u humele ngonani he wa vha u hone. Zwino vhathu vhashu zwiila zwo itela uri ri zwi londote, ri zwi ṱhonifhe, hu si u londota fhedzi, zwi tea u dovha hafhu zwa ṱhonifhiwa, zwi si na ndavha uri ndi tshini tshe iwe wa ṋanga, ngauri u zwi ṱhonifha havho zwi vha zwi khou itela uri vhone zwi vha thuse kha vhutshilo vhune vha vha khou vhutshila nga ḓuvha nga ḓuvha, ngauri zwi vha zwi khou itela nga maanḓesesa vhone. A ṱhaṅwe Rulani a ṱavhanye a dzhie tshifhinga zwithu zwi sathu tshinyala. Rulani ḽo kovhela khotsi a Mutiki Mashudu Mukona na vhathetshelesi. Ndi khou pfala zwino na khotsi a Mutiki? Ndi khou ni pfha zwino, ndi khou ni pfha zwavhuḓi. Huna ḽiṅwe fhungo ḽe musanda hafhaḽa vha dzhena vha amba, vho amba zwithu zwo vhalaho nyana nga kufhinga kuṱuku. A thi ḓivhi uri ndi nga vha ndi tshi tou vha ndi songo zwi pfana, mara tonga ro thoma roṱhe uri tshiila ndi mini. Ri ḓo ro dzula hafha hu khou pfhi riṋe ri tshi aluwa ha tshi pfhi a hu dzuliwi zwitupuni tshiukhuvhani, ha pfhi a hu dzuliwi nṱha ha tswia. Hezwiḽa zwithu zwa zwi khou ila zwezwino ri khou aluwa ri vha ri tshi vho tonga ri tshi vho zwi pfhesesa uri ho vha hu khou ambiwa mini, mara zwavhuḓi vhuḓi tshiila ndi mini? Rulani u fhindula mbudziso yaṋu, tshiila ndi mulayo zwavhuḓi vhuḓi, simply put, tshiila ndi mulayo une ra tea u tevhelela riṋe sa vharema nga u to ralo. Okay, nda khou ri khamusi nḓivho yanga vho ai huna ya guma hone, mara ndi khou ḽi pfhesesa ende ndi khou livhuwa nga maanḓa. Heḽi fhungo ḽo angalala khotsi a Mutiki, a thi khou hana, ḽo thoma ḽi songo vha ḽo guma ḽi songo fhela. Rulani heḽi fhungo nga nḓila ine ḽo angalala ngayo thi, that's why nda ndi khou amba uri ri tonga ri ḓo dzula hafha vhege dza vhuya dza ṱanḓavhu kana dza ita nṋa ri tshi khou habe ṋamusi ro to kwama tshiila tsha tshi no khou amba nga mbulungo fhedzi, lufu. A ri a ri a ri dzhena a ri tu thoma ri kha ḓivha ro to kwama zwithu zwiṱukuṱuku badi lu kha ḓivha lulapfu lunoni lwendo lwa zwi lula. Ndi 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 khou ralo ngori isha ha ḓivhi tshila khamusi ndi tshi nga ḓi swaya phoswo kha nṋe huṅwe mara zwine nda zwi ḓivha ndi ḓo ita uri a zwi ḓivhe. Ha ḓivhi tshila u nga ḓi ri hetshi a tshi itiwa vhuswa uri wa tshi sa itiwe so a ri a ri khwaṱhise a ri lise phanḓa ri gude ndi khou ndi khou ndi khou zwi takalela nga maanḓa uri khou guda hafha fhethu. Hai no ndi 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 khou livhuwa Rulani a si sha fhedzi na vho umpha na vho Mutiki na vhone a vha a vha a vha zwi ḓivhi hezwinoni zwithu ngori thi zwino vho ri khou tshila fhethu hune a huna zwinkhuvha a huna mini ngori habe zwi zwi ṱoḓa ni ri khou thoma u vha gudisa nga zwezwi zwo leluwaho zwa fhungo ḽa zwinkhuvha a huna matswi matswi ma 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 haya ma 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 upfi mini ndi khou ṱoḓa uri matswi a huna matswi matswi khotsi ya Mutiki ri ri tshi khou aluwa hu na ḽiṅwe fhungo ḽe Mashudu a ḽi kwama ri tshi khou aluwa u fhira tsini na mavhiḓa zwo vha zwi tshi ofhisa. A sa ha sumbiwi no sumbiwa mavhiḓa. Vhiḓa a ḽi sumbiwi muno u ḓo kongonyala. A zwi sumbiwi mara zwino ni to wana vha na vhana vha vhoriṋe vha tsho ni ḓo wana vha khou tamba haningei. Mavhiḓani a tsha ofhisa. So zwino A ri zame hanefho hune ra nga swika hone hune ra nga kona u vhuyedzedza zwezwo zwivhili zwiraru kha kha ri zwi ite ndi tshifhinga ndi tshone tshikhala tshashu tsho ri ri zwi ite. Ndi zwone ndi zwone ndi zwone a ri a ri farisane ri vhone zwori ri ḓo ri ḓo heinoni nḓou ri ḓo ri ḓo i fhedza musanda vho vho Tshivhase Mashudu ri ḓo i fhedza sa zwe nda ndi khou ambisa zwone ndi khou livhuwa uri nga maanḓesa uri ro lingedza u kwama hulu hetshinoni tshipiḓa tshashu tsho thoma zwi amba uri musanda na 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 Mashudu vhege ḓaho ri tshi takuwa ri khou tea u takuwa kha mafhungo a musi mufumakadzi o lovhelwa nga ṅwana muṱuku musi mufumakadzi o lovhelwa nga ṅwana muṱuku Mashudu kuvhulungele kwa ṅwana ane o begwa tshifhinga tshawe tshi sathu swika ngori huna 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 vhana vhane wana zwiḽa zwine ha pfhi musi mufumakadzi o huma nḓila musanda zwiila zwa hone ndi zwifhio musi ho fhedziwa u vhulungiwa hounoni ṅwana muṱuku Mashudu zwiila zwa hone ndi zwifhio nga u to ralo ṱhamusi arali tshifhinga tshi tshi ḓo ri tendela ri ḓo tea uri ri swike na musi na kha zwiila zwi kwamaho vhafumakadzi vhane vha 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 khou ralo u vhona ṅwedzi vha zwiḽa vha maḓuvhani uri ndi zwifhio zwiila zwa hone ndi zwifhio zwine a vha tea u zwi ita havhanoni vhathu nga u to ralo ndi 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 zwa vhege ḓaho hezwinoni uri a ri ḓo lingedza uri ṱhamusi hezwinoni zwipiḓa zwivhili ri lingedze uri ri vhone zwori ri nga si ri nga si zwi kwame na ra zwi ndi tshi ndi tshi khou tenda no pfhe zwori zwo zwo angalala mara ndi tshi khou tenda uri ri ḓo ri ḓo lingedza uri ri zwi kwame hezwinoni zwithu zwoṱhe ri tshi khou pendela ndi tshi ḓo thoma musanda Mashudu ndi ḓo ḓa kha ene naho na no no ḓi thoma ni ḓo fhedzisa musanda Rulani then Mashudu. Ṱhaṅwe khotsi a Mutiki musanda vha sathu amba musanda ṱhaṅwe arali hu na zwiṅwe khotsi a Mutiki vho fhindula mbudziso ya uri tshila ndi mini arali musanda hu na ḽiṅwe ḽine vha khou ḓo ḽi ḓadzisa vhunga vho vho ḽi takusa u itela Rulani na vhathetshelesi vha vha nambe vha ḽi fhirise musanda ndi khou livhuwa khotsi a Mutiki. Ndi ndi khou livhuwesa vho Mashudu na na khotsi a Mutiki. Tshila ndi tshithu tshine a tsho ngo tendelwa u itwa nga tshenetsho tshifhinga hu na zwenezwo zwo iteaho. Tshila tshi dovha tsha sumba ṱhonifho, tshila tshi dovha tsha sumba u hulisa. Arali ndi ṅwana ndo rali nda ila mathukho a khotsi anga ndi vha ndi tshi khou vha hulisa, ndi vha ndi tshi khou vha ṱhonifha. Ṱhamusi ndi kwame tshila tshiṱuku tsha uri musalauno a ri tsha ila ṱhaṅwe nga nṱhani ha kutshilele kune ra khou tshilisa kone. Musi hu na luvhi muḓini kha ri konḓelele nga nḓila dzoṱhe ri ile. Zwine zwa itisa uri vhaṅwe vha vhe makholwa ndi nge vha si ile. Hezwi vha tshi ya hayani vha wana uḽa muthu khoyu, vha tshi nga afha uḽa muthu khoyu, zwi mbo ḓi ita uri vha kholwe. Zwino nṋe nda khou tou ṱuṱuwedza vhathetshelesi vha mvelele na maitele uri kha ri ile Nga maanḓa maanḓa hafha hu na luvhi khotsi a Mphwana Mutiki. Hai, ndi khou livhuwa mulevho, ndi mulevho une u khou ḓa kha muthu muṅwe na muṅwe a ri ile naho zwi tshi vha zwithu zwine zwi nga zwi takadzi nyana ngori riṋe ri khou ḓi funela miḓifho ri khou ḓi funela zwezwo zwine ra vha ri khou funa zwone ngori mashudu rulani hei tshiila zwiila zwi zwiila zwi a konḓa nyana hei ndi khou humbula na zwiila zwa hogoni hezwi ndi zwi a konḓisa zwiila rulani ri tshi khou ri tshi khou pendela. Nṋe thi nga to amba manzhi, zwine nda nga to amba zwo Tshivenḓa tshi ri munwe muthihi a u ṱusi mathuthu, mara ra farisana ra ita mutingati hezwi zwithu ri ḓo zwi kona. Ndo livhuwa. Khezwo munwe muthihi a u ṱusi mathuthu mashudu ndi ḽeḽia nḓila i vhudziswa vha re phanḓa. Mashudu ri khou pendela. Ndi khou livhuwa khotsi a Mutiki Musanda khathihi na Rulani na Musanda nga ngei mitshinini. Ndi khou ri hai ro farisana zwavhuḓi ḓuvha ḽa ṋamusi, arali ṱhaṅwe hu na zwiṅwe zwine vhone vha khou fanela uri vha zwi ḓivhe nga zwiila vha na mbudziso vha khou ḓivhudzisa uri ngani hu na zwiḽa zwithu zwe nda ita ndi tshi kha ḓi vha muṱuku, ngani hu tshi kha ḓi itiwa maitele o rali ngo rali ngo rali. Arali vha na mbudziso vha tshi khou ḓo fhirisea kheiḽa ndi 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 mbekanyamushumo ya mvelele na maitele, vhone a vha isele murahu vha swike hune vha ya ngeini ḓuluni vha rumele mulaedza wavho. Arali vha sa ṱoḓi u ḓivhea riṋe ri ḓo vha dzumba ngo to ralo ra fhirisa zwine vhone vha khou fanela uri vha zwi ḓivhe kha iyi mbekanyamushumo, hu itela uri ri vhe vhathu vho fhaṱuwaho sa lushaka lune lwa vha uri ndi lwa vhavenḓa ngo ralo. Nṋe ri khou vha funa nga maanḓesesa, ndi khou ri hai ri khou isa phanḓa na u guda. Arali hu na zwine vhone vho ṱahela kha iyi mbekanyamushumo a vhe kha siaṱari ḽine ḽa vha uri ndi ḽa YouTube, vhone vha swike vha ṅwale hafhaḽa nṱha nṱha vha ri mvelele na maitele, i ḓo bvelela heyi mbekanyamushumo khezwiḽa na logo i hanefhaḽa, vha swikele hune vhone vha subscribe vha swike hune vha thetshelesa hedzi mbekanyamushumo ngo ralo ngo ralo, vha tshi ralo u isa na iyi nḓivho kha vhaṅwe vhathu hangei nnḓa, zwi itela uri ri vhe vhathu kana lushaka lwo fhaṱuwaho misi yoṱhe. Nṋe ri khou vha livhuwa nga maanḓa, ri khou vha livhuwa zwinzhi. Ndi livhuwe khotsi a Mutiki, ndi livhuwe Musanda, ndi livhuwe Rulani, ndi livhuwe Musanda, ndi vho Tshivhase Clement, ndi livhuwe Gwamasenga, ndi vhalaudzi, ri livhuwe Elelwani khathihi na TR, na u livhuwa vhathu vhoṱhe vhane vha khou vha tshipiḓa kha iyi mbekanyamushumo ya mvelele na maitele. Ri khou vha livhuwa nga maanḓesesa, ri khou ri a ḽi kovhele zwavhuḓi, a vhe madekwana avhuḓi a manakanaka. Ḽilale Venḓa ḽilale. Khotsi a Mutiki. Hai, ri khou livhuwa mashudu ri songo hangwa vhaḽa vhane na dovha hafhu na funa zwiḽa zwa nga ngei kha masiaṱari a Spotify i hone na haningei mvelele na maitele. Hezwinoni zwithu zwi khou dovha hafhu zwa vhulungiwa na haningei kha Spotify, ni soko swika na ri mvelele na maitele. Arali zwi konadzea na ḓi to thaipha na uri zwiila arali ni sa khou ṱoḓa u vhona ini zwine na khou ṱoḓa zwone i heinoni ya ṋamusi ya zwiila ni ḓo i wana. Mara hu si ri zwino ni songo ri tshi bva zwino na mbo ḓi ya na ita nthu, zwi amba uri a ri fhe vho Musanda vho tshikhala tsho ri vha dovhe hafhu vha shumane nayo heinoni vha i dzudzanye zwavhuḓi vha kone u ya vha i tsitse hangeini kha YouTube na kha Spotify. Ngori songo hangwa tshipikwa tshihulwane dendele tsha mvelele na maitele a si mafhungo o sokou tou ri ḓe ri dzule afha, ri khou lingedza u vhulunga ha heinoni nḓivho, ende ro zwi vhona zwezwi ro ḓi dzula nga tshashu ra ri a ri vhe nayo hedzinoni nyambedzano ri swike ri dzi vhea ngeni hune dza ḓo tshila u fhirisa na riṋe musi ro no ṱuwa Rulani ri si tsheo. Vhana vhashu vha kone u ṱuwa vha ye kha dzi YouTube, vha ṱuwe haningei vha ye kha Spotify, vha dovhe hafhu vha i wane vha dzi wane hedzinoni nyambedzano, dzi vha gudise nga mvelele yashu na nga maitele a vho riṋe. Ndi zwine riṋe ra khou lusa zwone, ndi zwine riṋe ra khou ralo u lusa zwone, u vhulunga heinoni mvelele ya vho riṋe, ngori hupfi a ni ḓivhi vhuyo ni sa ḓivhi hune na khou bva hone. Nṋe ndi tshi khou ri ṅwali muḓala hoṱhe, ene ramaanḓa oṱhe, mutumbuka vhathu, ene ane a ri muḓi, kha ḓo vha na vheiwe, kha ḓo ni sedza tshifhaṱuwo tshawe tshotsha. Nṋe ndi ri zwavhuḓi na zwivhuya na tshelede kha zwi ḓo ni tevhela maḓuvha oṱhe a matshilo a vheiwe, khe a mafhelo a vhege u swika. Ṅwali kha ni tsireledze, kha Kha ni linde dzi badani hedzinoni dzi bada dzine dza tovha dza tovha dza tovha dza tovha tshiguru tshine tshi khou ḽa tshi khou ri ḽela vhafunwa vhashu tshi khou ri ḽela vhabebi vhashu masiari na vhusiku. Kha vhaḽa vhane na ralo u ḓi takadza hafhanoni ni nnḓa please ḓi ṱhogomeleni. Muthu ndi tshi takuwa ndi takuwa na kuboḓelo kwanga ndi songo thembe ri songo vhesa vhathu vho thembesa vhathu ngori tshiṅwe tshifhinga ri khou ḽiwa na nga vhathu vhane vha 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 hafhanoni tsini na vhoriṋe. Nṋe ndi khou ni tamela mashudu a vhege ya vhuḓi vhane vha ḓo vha vho dzhia dzi ḽivi vha tshi khou ralo uya mahayani na vhone ngauri thi ri ḓo dovha hafhu ra ṱangana riṋe ngei nga Ḽavhuṱanu vhathu ni tshi ḓo vha no tshimbila. Please iya no vha na lwendo lwavhuḓi musi ni tshi khou ralo u ṱuwa ni tshi khou ya mahayani nga dzi Good Friday na hanefho ri khou ri ṅwali kha ni tshimbile na vheiwe kha ni linde a ni tsireledze. Ele Vho Clement TR Linde riṋe ri tshi khou ri ri ni funa zwone a ri yo vha na vhusiku havhuḓi u bva kha khotsi a mutiki na vhurangaphanḓa hoṱhe ha mvelele na maitele ha riṋe ri khou ri hai vhusiku havhuḓi mashudu ndi khou vhona kani ho na ḽiṅwe ḽe na no ḽi hangwa. A huna na na ḽe nda hangwa khotsi a mutiki nda ndi khou ḓo ri vhathetshelesi a ri nga ḓo vha sia vha vhoṱhe a ri ḓo vha ri khou vha sia nga luimbo ndi u bva kha mukalaha ndi vho April Ramufhi na Ndokwata Band vha tshi khou ri vhakale vhalale ri ḓo vha humbula mukalaha vho Ramufhi nga nyimbo dzi fanaho na tshanḓa tshi a levha konḓelela matombo a fanaho na ane a vho Daniele muthu wa levha Na dziṅwe nnzhi-nnzhi dzo yaho nga u fhambana. Vho Johnny vha ri, Nṋe ndi a nuka. Ngo ralo, ngo ralo, Khotsi a Mutiki. Nda ndi khou ḓo tou ri, A ri nga ḓo vha sia fhedzi. Ri ḓo vha sia nga luimbo, Khotsi a Mutiki. Khezwo a lu ḓe na mashudu.